Añára beggúnore aijjar córor forór cómot Kuran hádisor hotá hoibólla, fúnibolla, aibólla, boibólla toufik diyé, mouka diyé, cúzuk diyé, thaim diyé. Allar hañsé añára beggúne cúkur adai gorí, alhamdulillah. Hálor okul uddá no zaiba, basiba. Alhamdulillah. Musolman zodi cída ói zagói, kafere fit baibo. Alhamdulillah, zotesto boyan ói giyói. Huzur tana beci cúndor cúndor dami dami hotá ól hoiyé. Amol gorí Allah eddure kafi. Beci kessú fúna no fore, fúnar moto olfo fúnile yó zotesto. Tobu mui uggwá gunágarore zehón onora bola zuri sibi dóri stridot tuli diyó hísabe kessú hotá hoibolla acá goijjó. Allah taala hoiya fúnoiya dini dhaiyore amolor niyote fúni amol goríbolla toufik nosib formok. Onora beci gorom fúinno, ya náki norom fúniba, keén hoó? Norom fúniba de ítara át tulon sai ekká gorí. Macállah. Gorom ola sai. Inna lillah. Allahu Akbar. To onora to beggún gorom de buzá zar Allah dile. Gorom loiyore dha giyón goi. Ar hodin aijjó sokka kela de, TikTok mara sári no fare de. Hái re bái, aijjó mobail loi sári no faro, aijjó duanot boi tái faijjó. Tuñí uggwá báfi só na, uggwá mogor fuar gairot uddá tuñí aijjó zurai no faro. Arkanor zominot ehón zin siyon siyon fuain goijja, agura funda, fua haiya mok, te moille cóhid óibo en hono hono mikká leká asé né ze? Boro gorí hoó ze? Nai, sombob no. Fuanat moille yó jahannom, neçat moille yó jahannom, bazi moille yó jahannom. Íte cóhid óibo buli íte uddá, í cóhid óibo de yián íte uddá no hoó. Íte jahannomot zaibo de yián yekin íte zane. Ar mukabalar mazé zodi lagi táile, yiánor mazé neki faibo sekende sekende, yián no. Ar hítare baijjai dóijjai añárar dhikká decóttu neela diyé dé, eén no. Tarfore yó te cúdu ekkán dec faibolla, cúdu decólla buli hoi zodi gaa laga di, raite dine goijjar dé, eén uggwá mogor fua, ítattu cúdu gairottan loi zodi te goijjai fare, otoso héndilla gairot, 100% gairot, uggwá musolmanor fua, zibá moille cóhid, lagi táile sekende sekende neki, ar mari dóri zulum gorí neela diyé diyó musolman nuare, tarfore yó zodi gairot no aiyé, buzá zadde tóile ítar bútore kessú nai. Uggwá mogor fuar moto ekkán gairot uddá zurai no faro, dur ói giyói. Kiyólla? Karon ki? Hotáganoré buzíbolla kucíc goijjó ze. Añí waz cúru no gorí. Karon ki? Añára mone gorí honó ek dhákottún ek dhái uggwá neeli ostro sostro loi, hátiyar loi, baáre neeli zuddór moidanot tíaiyé mani bout bada mujahed he, nahi he. Mone gorí de añára yián bout boro jong gorér. Íbare Islami bácar mazé hoódde askori jong. Ar uggwá asé de jong zibá nozoriyati jong. Tíagarái zodi thíki thíki guli mari mari féla, tohón duniyai uddá hoóde, "Allah, ki zulum goré sówa, thíki thíki maredde, faik féla, fam féladde." Yián eto boro zulum no. Hátiyar sátiyar loiyóre baár kule neeli kafer loi mukabela gorón, yián boro mukabela no. Boro mukabela honnán, ziyánore nozoriyati jong hoó, aijja lóti monot raikban. Nozoriyati jong mani hon surote Arkanor zominor bahádur ólore kolobottún bahádurigán dur gorí, iman komzur gorí, selfadura banai, Mogor fuaindor moto ekkán gairot uddá kolobot zate no táke, keéngorí no táibo, keéngoille no táibo, ostro dóra sára, thiañ fucá hóros gora sára, e plan yián gorí, Musolman ólore moglub gorí felon, hóñçai felon, yattún aró boro jihad ar nái. Yián óilde nozoriyati jong. Plan gorí gorí jong gora. Otoso plan gorí gorí jong goredde yián añára hoóiyo no fari. Hoóiyo no fari, aijja hoói fari. Ítara musolman keéngorí komzur óibo yián tará zane. Ítara hoói fare, musolman loiyóre zodi mukabela goré, tarár fúañti zodi Allah tá, tarár fúañti zodi iman tá, taráttu zodi imani pawar tá, taráre hóñçon sombob noó de yián tará yó zane. Etolla musolmanor fuare, Arkanor bahádur nojuwan ólore ze konó surote beimanot mubtala goríbolla, iman komzur goríbolla, ze planning goríyore gunát mubtala goríbo, yián óilde boro jong ziyán tará salu gorí félaiye. Aziya nozoriyati jong gorí añárar bahádur ólore aijjó duanot buwá gerai eri faijje. Ó bái, bahádur, Arkanor tuñí boro bahádur, ek ekzon lidar, ek ekzon pawarful, tin zon sair zon Mogor fuain tak gorí bañdí aníyore zodi muúntu tíya gora, Arkanor bahádur ól duanot boi sokka gelar dua añçú dahái di, fura só maredde, tibil lari féledde, hítar fúañti tíya goráile tin zon bañdí, íte dhoóñr óibo. Ettottor dhuáñ. Tarfore yó gairottán gán uaiyér, tuáñr gairottán nozoriyati jong goríyore dobai raikké hoóidde no faro. Iman komzur gorár plan, musolmanor iman komzur ói zailói, tará ar zulumor bodola loibálla no saibó, cóhid óibolla no saibó, ín beggún tará zane. Hóde huzur, endilla tará zane de, endilla one hoói faro né ki? One tóile Mog né ki? Dolil ki? Dolil hísabe onoráre ekkán hotá hoói. Ibne Kasir rahmatulláhi alai Al Bedaya wan Nehaya kitabor moiddé uggúa kafer sipasalar, komandar, íbar hotáre ullek goijjé. Bála gorí monot goijjón. Herkol bacca loi, Herkol baccar zomana, Rumi uggúa fouj, musolmanor fouj. E musolmanor fouj loi uggúa kafer loi mukabela óiye. Mukabela óiye de éçe musolman hom, kafer ól beci. Supar pawar, zaráttun soro samana beci, hédun soro samana loi kafer ól, musolman ek muth, cúdu ek muth musolman, inor mukabelar mazé hoçiyóre aigiyói. Herkol bacca kafer. Toi íbaye gairot gorí fusár gorédde, ói sipasalar, zibá niki kaferor komandar, ítare dhaki fusár gorédde bóle, "Ikká, أخبروني عن هؤلاء القوم، أليسوا بشرا مثلكم؟" Ó sipasalar komandar, tui añáre ekká gorí hóbor de, juab de. Hon tarár? الذين يقاتلون, zará niki musolman loi mukabela goijjé, tarár hóbor añáre de. Ki hóbor? أليسوا بشرا مثلكم. Ítara ki tuáñrar moto manúic no accíl né? Toóu kiyólla tuáñra endilla hoittó, añáre ekká hoó. Uggúa kafer komandar íte juab dedde, من أجل أنهم, hóde ítara yíanolla zitte diya, يقومون الليل ويصومون النهار. Tará nomás forito, raitot óile nomás fore, tahajjud fore, Dinot óile ruza raké. Foros nomazor hotá hoiyé né? Mató na ze? No hoó, kiyá foros nomaz de hámaká laibo. Mujahed hoddine tahajjud fore, dinor mazé óile ruza raké, ويوفون بالعهد, ítara wada goille wadare fura gore, ويأمرون بالمعروف, tara bála hamor hukum gore, وينهون عن المنكر, tara bura dekíle bura hamottú ruke, zar karone tara hínor dara Allah pake tarar sáñt di ítara ziti giyé goi. Añára zodi super power óileyo, añárattú zodi ostro sostro hátiyar beci táileyo, hítara cúdu ratiya tahajjud fore de, dinor mazé ruza raké de, wada fura gore de, bála hamor hukum gore de, bura hamottú ruke de, yíanolla tara ziti giyé goi, añára tarar mukabalar mazé hoçi giyé goi. Hone hoddin? Musolmane. Hone? Kaferor komandar. Íte tóile hoi fare tara, musolman hoddine zodi ebadotottú dure tá, mosoidottú dure tá, madrasattú dure tá, ulama ólor tazimottú dure tá, oboicói tara selfa dur ói zagói, tara himmot hárai fele, tara iman komzur ói zagói, zar karone kaferor mukabalat zaile cúdu fiça hái hái aiyé. Yián uggúa hone uddúa zane? Kaferor komandare zane. Ela aiyó. One ze gorom fúniba buli hoi át tulila. Hé? Tahajjud foró né? Sola sur gorí gorí jihad goródde. Ze mujahedottú tahajjud nai, ze mujahedottún ruza nai, ze mujahedottún wada fura nai, ze mujahedottún balair hukum nai, ze mujahedottún buraittú ruka nai, e mujahedor dam nai, íba honodino mujahed no, íba sontras. Íba sontras. Zodi zitito mone hoó, ekmatro rasta mujahed hoddé íbar matár sul óite théngor nok foijjonto hondilla ówa foribó, hínor sifot, sefat ól ítar bútore táa foribó. Añí yót uçá así. Aitó hoó sai, haré aitó hobi. Sound bazabi de binna fozor fán. Nas, maiyafua no faile muiyuman. Añí gan ola así yót. E mujahed zitibo né náki hoçibo? Endilla zodi mojbur ói zargói de óile, gunar mazé mubtala ódde óile, honodino tara kamiyab no óibo de yián hone zane? No mate? Hone zane? Kafer óle zane. Zane de hétolla bahádur ólore aní aní félai aijjé, mobailot, duanot, adot dahái dahái decór gín beggún foórai féla bái. Ela aiyó. Hóde tuáñra ká hoittó, tuáñra keén goijjó de, ela hoór. من أجل أنا نشرب الخمر ونزني ونركب الحرام. Añára hoittí de cúdu matro córab háitam, añára tablet háitam. ونزني, añára zena goittám. Laçír takot dahái dahái cúndor maiyafuain zodi zena gorát táke, honodino zita sombob? Honodino sombob no. Zodi somazor mazé uggúa sóhi mujahed zodi táke, matro 10 zon, matro fañs zon zodi táke, somaz thík, elaka thík, dec thík, 10 zon hínore Allah pake 100-or mukabalar mazé zitaibo hoódde, alhamdulillah. Gal maridde no, hadisot asé, esposto ayatot asé de. Sura Anfal, 65 nombor ayat. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Ó nobi, jihadolla beggúnore tuñí torgib do. Torgib dile mattor saiyó, fáça bañc loi lami zaibói. Fáça bañc loiyóre sur gorí gorí, zena gorí gorí lamile ham noóibo. Taráttu ki gorá foribó? وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Zodi tarar bútottu zodi sobor goríya, tokowala, esteklal wala zodi matro 20 zon táke, tarare 200 kaferor mukabelar mazé zitaibo. Hozon? Namate 20 zon, 20 zon óile 100 ot hozon foijjé? 10 zon. Ehón hoiyé dé, 10 zon zodi bahádur táke, imanwala, sefat loiyóre mujahedor borpur, héndilla zodi táke, hítarare 100-or mukabelat zitaibo. Hén óile 20 zon óile hocót? 200. وإن يكن منكم 100, zodi tuáñrar bútore zodi 100 zodi héndilla bahádur, iman loi borpur, esteklaliyotor sáñte zodi soboror sáñte kaferor mukabelat zodi lame, hocót? Namate 100, boro gorí kiyá namato ze onora? Hocót? 100. Musolman nizam mari tái no fare hoiyé dé no na? يغلبوا ألفا من الذين كفروا. الذين كفروا, tara, zara kafer, tara 1000-or dóile 1000-or mukabelat 100 maincóre Allah pake zitaibo. Iín tahajjud guzar óile, imandar óile zitaibo hoódde náki zena kuradde sur óile? Tahajjud guzar óile. Toi ite kamandare juab dedde, añára hoittí de, añára córab háitam, ar ki goittám? ونزني, zena goittám, ونركب الحرام, añára háramor mazé mubtola óitam, háramor mazé mubtola óitam, zena goittám, وننقض العهد، ونكذب، ونظلم. Añára zulum goittám, manúic ólor hañsé sókti goittám. Añára wada ólore báñgi félaitam. Ar ki goittám? Iín hoór, ونأمر بالسخط. Añára aní aní manúic ólore gan bazna gorát ditam. Éuçá aññí gan ola así. Hone aibó aitó hoó, rait bór babi de. En hoitam. وننهى عما يرضى الله. Allah ze jinis loi razi óibo, hé jinis iínottú manúic ólore rukitam. Yíanolla añára zodi supar pawar ola óileyo, manúic beci táleyo, tarar moto añára yó zodi manúic óileyo, tarar mukabelar mazé añára hoittí de. Hotá yián hoódde íba dhoóñr imandar no nize? Namate. Dhoóñr kafer. Íte uddá tóile hoói fare, musolman hoódde iín hoñçíbo kene? Musolman hoódde íba hoñçíbar plan gorí gorí tarare zenat mubtola gorá, plan gorí gorí tarare mosóit madrasattu dure gorá, yián zodi kamiyab ó, bas, tara nakam óibo de yián tara zane. Dolil faiyó né ze? Aññí aijjó waaz cúru nogorí. Añár moksód iín no. Aññí endilla kiccá ticcá nohoói. Allahu Akbar. Kuran hadisottú dolil lo tóile. Cúru gorí dí na. Allahu Akbar kabira. Bismillah. Ítara hoói fare hoddúa, beiman banaibolla kucíc goríbo de yián Allaye húciyar gorí diyé. Sura Bakara, 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Kafer óle, Yuhudi Kiristan óle, beci kucíc goríbo, beci kucíc goríbo, zate musolman ól zenar mazé mubtola ó, kafer banaibolla, imanottú dure goríbolla beci kucíc goríbo. Sulaimanor hotá na Allar hotá? Boro gorí Allar nam. Aró boro gorí. Onoráttu bol foijjé, thík né bethík? En hoila to. Naraye tokbir dite dite hodá horan ói giyé de. Tokbir íba salu ra foribó, no dito foidde no. Salu no raile kafer ól fit baibo. Cúdu matro Kutufalongor mazé uggúa miting óiye de íba fúni hafer hoódde hakku tará. Ó bazi, zedún Ruáingga, 100-or mazé eçé ek bák giyé né? Hoó na ze? Zodi bahádur ól zodi joma ó ek zagat, bahádur ól zodi matro endilla ekkán zaga foribecor mazé 100-ottú 10 zon, 10 zon zodi za, ziín jubbawala, foriwala, imanwala, takotwala, pabondir sáte zodi lame, eçé za foribó na e durot zaibo? Oboicco zai zaibo, incállah. Naraye takbir! Samiruna, Samiruna! Al jihad, al jihad! Allahu Akbar! Naraye takbir! Mor báiyain, sók kúlo. Sók kúlo. Tuáñr bouwóre kiyólla uçé diyó wa? Hoi faro né iín bálai goijjó bóli tháar ódde keén? Ó Allah, Allah rahámot gorúk. Añár bouwáre Allah dile sóori loiyé. Allah rahámot gorúk bóle bouwóre sóori loiyé de tálla. Ettó boro zulum, ze zulum tuáñre kotól goittó uddá noóito. Bolontiyaroré faní hábaibolla loiyé dé ettór gaiya. Éçe cóñço nolo, kiyá faronné? Íba ekká corma, íba aijjó biyá tato. Ei afáni en hoilé laille mottor íbaye, turo. En hoó, íbaye yían sói nofaré. Loiyé dé honnúa, zibáttu zamai nái, otóba rari dhúri, zibá dhoóñr mikká uggúa gai, buágare sairó dhákottún alsí ham toóin, ek sát goré ar ek sát íbaré lare. Éngoitté éngoitté musolmanor fuaré komzur gorí, imanor pawargán dur gorí, uggúa mogor fuar moto ekkán gairot uddá dur goríbolla plan gorí gorí maiyafuaré loiyé dé, ar kiccúlla noó. Ela aiyó, 10 kelas fas, sibi dite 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 besara sibi uddá diyé. Ek mac baade hoódde hoódde sóri. Susuikka haluni, zibáye ABCD uddá nozane, zibáre dekíle 1 kezi nun há foribó, híbaye sár aññí yó en hoibár fuáñre fuáñre oke. Oke ká? Ei musolmanor bahádur, tuáñttún sinta gorá foribó. Tóile buzá zadde ítara askori jong baade nozoriyati jong cúru gorí diyé, tuñí ói no faro. Cúru gorí diyé. Fuáñti fuáñti zur bañdí bañdí, asté asté lain di di, ze koume zena goríbo, ze koume zenat mubtola óibo, e koum honódin kamiyab noóibo, mor báiyain. Zodi añára guná sári nodi aijjó, 1000 hoi faribá de, sillai faribá de, jihad, jihad, iín kessú hazot noóibo. Sorboprotom onottú age onoré bodola foribó. Zodi nobodolilé cánti honódino noóibo. Dolil, Sura Ra'd, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó koumor halotoré Allah nobodolibó, azadiyot nodibó. Ze koume niki nizoré nize bodoli nofaribó, ódode zena gorát táibo, ódode guná gorát táibo, fara fara, fara fara, duñri duñri, zibonor mazé ek ottó nomás uddá noforibó. Musolmanor fuaré sailé Yuhudir fuane Kiristanor fua fusár gorá foribó. Endilla zodi táa zagói, honódino kamiyabi faitó no. Hóde huzur, en óile añárattún age añárattú bodola foribó buli hoór. Ó! Bout ki hoó, Allah dile aññí zairgói. Hoçé zor goi de tui engori? Hoçé zor goi de? Hóde lamir goi de maçot, jong goittó zair goi de. Jong goittó zor de fojoror nomás foijjó né? Fojoror nomás foijjó né? Naká mator? No fore. Fojoror nomás no fori zar goi de. Jong goittó. Otoso آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Zuddór moidanot sairó dhákottún kafer ókkole berai dóijje de thaimot, oddók mujahed kaferor mukabalat táki ar oddókottún tiyai nomás fora foribó. Sairó dhákottún ostro dóijje de thaimot uddá. Hé noóile Rohingyare kemfor mazé bahádur ólinore mujahed zin hoór dabi gorér, ostro dóijje néki? Toi toó sigaret tani tani azan diyé diya boi táikke de, mai komandar hon hoilé íba komandar néki? Astagfirullahal azim. Mor bái, sóhi bono. Sóhi bono. Sóhi ówa foribó. Sóhi zodi ó, olfoye kafi. Hóde huzur olfoye kafi hoódde maik faibar ar ono hoódde ri no, Allah hoódde. Sura Bakara, 249 nombor ayat. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Beci beci dhái asé, hom hom dháiyoré bec bec dháiyor mukabalat Allah pak Robbul Alomine zitai zitai deháiye. Zitai deháiye. Yá zodi kafer mattor 100, musolman zodi 1000, hín zodi beggún zenakur, hín beggún zodi soula sur, hín beggún zodi betari sur, mosóidor dan baccúdda zodi mari há, honódino tará ziteto no. Héndilla zodi somazor mazé bodmac dahait zodi táke, incállah samne sáñs gorá zaibo. Sáñs gorá zaibo, sáñs. Sáñs buzó né? No buzó? Hoto zon endilla gorí uggúa ano foribó na? Aibó incállah, dua goró. Hámmakka aibó incállah. Ulamaye keram ókkole ze dhak diyé, sorkaror fokkóttu ze onumoti óiye, openly, openly, openly ói zaibo de incállah. Masihad Dajjal foijjonto, Dajjal foijjontore hótom goríbo de endilla uggúa dhak aiyér. Hoto huzur, jihad foros niki? Aijjó ken foros? Kacmirot, Filistinot, Gazzat, Arkanot, Bangladecor zominot, Yohudi Kiristan ókkole holla loi loi kéladde, toóu ken aijjó jihad foros? Hodún laibo? Cóto cóto dolil jihad foros óiye de yiánor añáttu asé loiyó, iín no hoiyúm añí. Kiyólla no hoór huzur, bicí hotá iín hoi félaiyi. Hotá iín hoité hoité buru ói zargói de. Lammí loti. Alhamdulillah, onora hoi faro falla beci bake. Noukafilor maçóttu óite loi, zórottu óite loi cúru añár boyan. Lami giyé goi, fissá aitam no. Hé! Hodo huzur, mari félaibo, keén goriba? Hone? No matoka. Hone maribo de? Moge? Moge né? Eçé Mog aiccé né? Mog aiccé bálla eçé. Zalem baccár muúntun, kalimatu haqqin inda sultanin jair. Zalem baccár muúntu hók hotá hoi faron nan, yián ek nombor jihad. Añára beggúnottún oboicce hók hotá hoódde yián zalem baccár muúntu dó hoó foribó. Incállah, yá yó hoiyí, hoóat táki yó samne yó hoiyúm incállah. Naraye takbir! Allahu Akbar! Sabiruna, sabiruna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Naraye takbir! Mor báiyain, moksód ín no mor. Cún cún aizar goi de Allar mazé galot dháli der gá no óibo. Wallahil azim. Sóngori biccác diyum de onorare. Ín hoibar mor uddecco no. Étalla tó barbar homor waz cúru no gorom. Fote gañçe, rude, rastat furaiya bahadur. Wallahil azim. Dekíle mottún gar keste settor ói zagói, Allah. Binna fozorot hánja uggúa loi hañdor mazé ói simet gorá de hodin lamba giya asé de, ki de? Hátta. Hañdor loi zargói. Hái re, eéngorí ze tuñí fettó falibálla eéngorí zoórgói. Tuáñr maaré, tuáñr bóinoré baijja baijja ekkán decóttu duñra dil de tuáñttú monot asé né? Tuáñttú yían ekká gorí monot gorá noforibó? Oboicce monot gorá foribó. Añáráre ín foórai félai baiyé de maábbot di di. Iman nosto gorí félai. Thénghalir mazé 20 tarík 60 femili zaráre kiristan banai félaiye. Nauzubillah hoó na ze? Aró boro gorí. Seré dhakottún fára di. Fára diyé de asóle tará honó yían bordac gorédde noó. Tará oçal maner, janor héfazot gorér, manob hísafe, foran asé de hísafe. Nirafotta diyé diri, honó yíanoré fosóndo gorí fára dedde noó abar. Yían mazé dhake mahfil. Te añí hoóidde tuáñrar Thénghalir mazé ar manúic hodún asé, eçé femili? Hoódde huzur, 1200 asé. Entún 1200ttún 700 bad do, ar hodún asé? 1200, 700 ká bad dor. Ítara maiyafuain no, ítara maiyafuain asé diri gór. Morotfuain nái diri 700 górot. 500 górot morotfuain asé to? Makka mato ze asé. 500 góror manúic inottún ebbere 400 beiman munafek ere hoddúrot. Mani ite guná goitté goitté munafek ói giyói, tattú gairot udda giyói, héndilla 400 bad do. Ar hodún asé? 100. 100 zin bahádur asé, matro 100. 1200ttún zari, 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 zari hodúnot aiccí de? 100. 100 ín zodi toiyar ó, 100 ín zodi táke, endilla fára 1000 dileyó, Íinoré uldha dite honó befar? Befar óibo? Uggúa Ruáingga musolman góre góre, góre góre beimanir dawot ehón salu gorí félaiye. Noiya noiya aññí baade hodin óil, mazé bondó óil, abbar ehón salu óiye. Salu kené óiye, ítara ostro dóijje dé néki beiman ó buli hoói? Noó. Plan gorí gorí, plan gorí gorí, eén mojbur gorí félaiye, eddúrot foóñsai di félaiye. Ó, thík asé, añáre loó na, aññí tuáñrar dolot así. Mace 25,000 né? Mace 25,000 né? Ói giyói, asté gorí kobul gorí félaiye. 60 femili guñça, íinoré uldha dite honó befar noó. Toi nokador, diká nofaror, tuáñrar imanó komzur gorí félaiye deri. Tuáñra yó cúzuk nofodde, atikká tuáñra yó kobul gorí félaiba endila. Endila kobul gorí félaibolla tuáñra yó sai táikko deri. E bahádur, haru findí boói táko goi. Sunzun gala baáre beslait findor hoicca boindor nan gorí. Haru findó goi. Arkanor jowan tákinor baade, to bahádur ól tákonor baade yó femili femili zodi kiristan ói zaigói faredde óile, endilla faribar himmot óiye de óile, ya 60 zonottú óiye, samne aró 600 femilittú óibo, yar baade 6000 femilittú óibo, yar baade guñça Ruáingga kiristan ói kiyam golibói. Héndilla honódine sombob noó. Musolman aijjó táite, ulamaye keram ól táite, Arkanor bahádur táite, honódine héndilla óiballa sombob noó diyum, incáallah. Fariyum né, incáallah? Fariyum né, incáallah? Allahu Akbar! Sabilullah, sabilullah! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Naraye takbir! Íinottú basaitó mone hoódde óile ekkán rasta asé. Yían óilde imani cíkka diya. Ki cíkka diya ze? Imani cíkka diya. Añára beggúnottún kiristan ói zargói de asté asté, kintu basaitó mone hoilé rasta sóhi ówa dóra foribó. Ulamaye keram dóra foribó. Mosóit modrasa dóra foribó. Fariyum to incáallah. Yá añár waz cúru. Onorar samne ayat ar de hádis foijjí kessú. Íinor kessú hotá hoói. Onorattú bidai loibar acá. Allah taala hoói afon ói ar dini dhair amol goríbolla toufik nosib formó. Jihad hoódde jinis yían musolman ólor kolobottún musi félaibolla bicí fikir. Otoso jihad jinis yían óilde musolmanolla ekkán foroz jinis. Ze zagar mazé zulum udda noó, kafer bocobac gorér, e zagar mazé tarár mukabela gorónnan foroze kefaya. Ze decór maincóre zulum goijjé, hítarar loiyóre sunnot óibo keén? Ki óibo? Sunnot óibo? Foroze ain. Hóde ítara nofarér. Yar face forti zará decwala asé, tarálla foroze ain. Tará yó nofarér. Magrib óite mocrik foijjonto zedún ummote muslima asé, beggúnottún foroze ain. E zaga ziyánot zulum goijjé, musolmanore baijja duñra diyé, tarár loiyóre mukabela gorónnan foroze ain. Aññí foroziyotor sombonde boyan nogoijjúm. Jihador bohosor mazé hoggúa bohos gorí aññí. Jihador foroziyot e sombonde guñça kamel mukammal 2 gónta zikir goillé yó jihad foroz óine noó dolil dite dite bol foribó, toó nofuraibó. Namazor sombonde zedún ayat nái, ruzar sombonde zedún ayat nái, hójor sombonde zedún ayat nái, Islamor fañssúa thúni hoódde sombonde zedún ayat nái, yáttun aró beci jihador ayat asé, hoçé loi zaiba? Kuranor mazé sura sura jihador hon thopker. Musolman, aijjó hoódde jihad foroz néki? Ín Kuran hadis ziín asé, ín beggúnoré baçi eillé yó, onottú ekkán kaferor nan, mogor fuaindor nan, ekkán gairot uddá zura foribó hámaka. Ekkán gairot óile to táa foribó, ín beggúnoré baçi emmikká aró, gairot tán óile zuro. Yían loi óile ham óibo. Hóde huzur, yían foroziyotor sombonde lamba bohos. Yar baade yían nogoillé waid ki, guná ki, e sombonde alok yá uggúa bohos. Hé, goróiya zará asé, tarár laf ki, goríbo de, jihad hoódde yíanor fozilot ki, goróiyar fozilot ki, laf ki, yá uggúa bohos. Ar goróiyagín matár sul óite théngor nok foijjonto hondilla ówa foribó, yá uggúa bohos. Ar jihád hoddé yíanolla corto ki ki asé? Musolman hodún ówa fore, kafer hodún ówa fore, sóro saman hodún táa fore, yá eggúa bohós. Yárbaade zaiyóre morile íbaré hoóde cóhid, basi aile íbaré hoóde gazi. Gazi hoótte hoó, gazi hoódde íba haré? Cóhid óile cóhidor mortoba ki, fozilot ki, eggúa bohós. Tóile ek mahafile ek bohós goillé guñça céc ói zailé ar kessú hoó foribó né? Noforibó. Étalla aññí uzurtara foroziyotor sombonde kessú hotá hoiyé dé fúna giyé. Aññí e sombonde nohoóir, goillé laf ki, nogoillé hóti ki, e sombonde hoó foribó né, ítara át tulo. Nogoillé hóti ki, lamot óile, ói. Sura Touba, 38 nombor ayat. E ayator mazé Allah formar, يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. E duniyar mumin, tuáñrare zeéñtte Allar rastar mazé bair óito hoó, héeñtte tuáñra zomin loi kán eçi zogói. Tuáñrare zodi Allar rastat bair óito hoó, héeñtte tuáñra hoçé meçi zogói? Meçir loi, zomin loi mili zogói. Yá eén hoó foredde noó. E Arkanor bahádur ól, tuáñrare zeéñtte Allar rastar mazé neilto hoó, keén óiye dé tuáñra engorí terfalor bacát kagol ógoi? Ela Allah hoór, أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. E Arkanor juwan, e mumin ól, e mumin ól, tuáñra ki akérotor bodolar mazé duniyai loiyóre razi ói giyógoi né ki? Duniyai loiyóre tuáñra akérotor mukabalar mazé razi ói giyógoi dé né ki? Allah hoór, فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Duniyai loi razi ói giyógoi dé óile fúni lo, fúni lo. Duniya hoódde yían akérotor mukabalar mazé ebbe hom, ebbe hom. Hom mani hondilla? Duniya hoódde yíanor mazé óliyo moriba, noóliyo moriba. Duniya hoódde yíanor mazé moot asé. Duniyair mazé uggúa onottún bou asé dé, tinnúa fua asé dé, iín tó arezi, iín zibon bór no táibo. Duniyair uggúa cúndor bou faiyó dé íba cirostáyi táibo bóli mone gorór né ki? Íbattún nakor mazé ciyóin asé, 3 din gusól nogoillé bac uçé, mace mace macigó. Cúndor óile ki óibo? Íbare zodi tuñí fiddí íba loi razi ói giyó dé né ki? Otoso tuñí mumin ólla, Allah pak Robbul Alamine íbare bad dodde óile 70 gua húr, ziínottún honodin bac gondó no uçé, zibon bórolla táibo. Héndilla híinor mukabalat uggúa cúndor bou fai, terfalor bacát guzi táikko dé né ki? Aññí hoiyí dé né Allah hoódde? Monot táibo né, Sura Touba, 38 nombor ayat, mac sáptara mari saiyó, Ingirazit asé. Aijjó ayat no fura. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Golor goidé sac, dor goidé monor rac. Hone zadde Bormat, hone zadde Arkanot, hone zadde Allar rastat. En hoiyóre golor goidé sac, monor rac. Allaye tuáñralla dordonak azab toiyar gorí raikké. Tóile jihad goittó hoiyé dé, nogoillé ki dibo hoiyé? Sóñço gorí hoódde. Nogoillé ki dibo hoiyé? Azab. Azabe alim, dordonak azab. Cúdu yían no, ويستبدل قوما غيركم ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. Zodi tuáñra nogoródde óile, héeñtte tuáñrar bodolor mazé Allah pake ar uggúa koum dibo, zaga yíanot bocobac goráibo. E Mog bagi lagai diyé né? Añára nogorídde étalla ar uggúa koum bodoli diyé Allaye. Íba ki? Jamate Mog bagi. Ín Allah hoódde ze esposto. Sura Touba 38 nombor ayatot. Hoódde héeñtte añára Allar loi hoijja bazaiyum. ولا تضروه شيئا. Ette Allar hono hóti no óibo, hóti óibo de Ruáingar, hóti óibo de Arkanor bahádur ólor. Allar hono hóti no óibo, hóti goríyo no faribá. Hóde yían añára mani no loiyum, honodin sombob no. No faribá. Tóile ayat ibáttu buzá zadde, zodi añára, añárar dec añára zodi loibolla toiyar noói, añárar dec zodi añára faibolla zodi jihádot no lami, oboicce añáralla dordonak azab asé. Ar yián no cúdu añárar bodolar mazé Allah pake ar uggúa koum di, ar uggúa koum gólai di, eé, taráre bocobac goráibo añárar bodolat. Héen óile añára yián bordac gorí faridde óile añáráre insán hoibó na januar hoibó? Aró boro gorí hoón asé? Januar hoibó. Ei azab yiánottú basibólla óile neela foribó. Ar uggúa ayat. Sura Touba, 81 nombor ayat. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Jihádor moidanottún sur gorí no zai baade, Rosul loi muhálefot gorí, otóba Rosul zonor baade, khilafa Rosulillar maáni goijjé dé diyan. Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhálefot gorí, otóba Rosul zai baade, Rosulor muhálef uldha Rosul zai baade, zará niki táigiyoi tará beci kúci, bol baijjá. Hóde dhái sair bái mille toó ítara sairó bái giyói. Ulamaye keram ókkol asé, dhái thiya giyói. Alhamdulillah, aññí baiccí, aññí bácon zot zaiyum boi. Bolor tol baijjó dé, baijjai dé ende asé ódode. Allah hoódde, فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. Fissá tái zon nanore kúci buzódde, kúci ói giyói dé, monor rac, monor rac. وكرهوا, fissá tái giyé dé kiyá? وكرهوا أن يجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Fissá tái zai giyói faijjé ká, híte Allar rastar mazé tarár mal loi, tarár jan loi, lamon nanore nafosóndo goré dé tolla. Yián fosóndo nogoré, fosóndo goré dé honnán, hóde ikká zaiyum boi. Ezzon lok faiyí kemp barot. Face to face. Hóde cóbdo íbar namot dó aññí fúni nofari. Ítarar hotá añáre nohoiyó. Íte hoódde, ó bái, tuñí ítarar hotá añáre nohoiyó, nam yián aññí loi nofari, aññí nomani, en nohoiyó. En zodi hoódde óile tuñí kafer ói zaibá goi. En hoibá ya, en hoibá ya, aññí e gurúfore nomani, e gurúfore nomani, fólana tarare nomani, tara zulum goijjé, tara manúic haitté, tara en goijjé, híte hóraf de en hoibi, jihadore honódin hóraf nohoibi. Tare hoódde. Kiyá? Namazor munker kafer, ruzar munker zendilla kafer, namaz inkar goille ze kafer, jihad inkar goille hubuhu kafer. Zodi honíkiye somazor mazé jihad zodi inkar gorédde óile, héndilla añára zodi honíkiye faide óile, híte kafer de yíanor fotuwa diyum diyum, tare Rohingya bacittú dabbaijjai bair gorí diyum, incállah. Ar zodi honíkiye hoóde yíanor nam nolos, en zodi honíkiye hoó, héñtte tare hoiyúm de bái ai, musídi ai. Kuranor mazé ziín ayat asé, hádisot ziín hádis asé, musídi ai. En honó hádisor kitab nái, ze hádisor mazé kitabul jihad nái, babul cóhid nái, kitabul cóhid nái. Buhári Córifor, Buhári awwalor cécottún kitabul jihad, Buhári sanir cúruttún kitabul magazi, hoçé loi zaiba iín hári félai dógoi. Beci asé. Toi inor forziyotor boyan aññí goríyum buli nohoi, yala hoi, ayat ibá aijjó céc noó. Sura Touba 81 nombor ayat. Fissá taza goi di tará boñl baijja hoddúa. Boñl baijja asé na, osubida nái, osubida nái de no asé. Yián loi boi tákse na, dhumozzi fundot ká ká bonor. Dhumozzi gom gorí cúndor no nize? Dhumozzi gom gorí cúndor no nize? Cúndor bóle. Dhumozzi uddá no sine de Ruáingga bóle iín. Susukka hala. Dhumozzi hala de hala. Íba zodi funot gá óile sol zaibo né? Namate kó? Onorá añár loi guccá falla náki oran ói giyé goi de fúnte fúnte? Dhumozzi funot gá óile sol zaibo né? Íba de no zar de no zar, no nele de no nele. Kúci ói giyói yián loi, no nel tákse na, osubida nái. Tobe tuáñttú yián no hoó foittó, ki hoó? إلا تنفروا وقالوا لا تنفروا في الحر. No zaiba de kúciye kettali goror goror gossé na, duanot boi boi. Enkella hoór, zara zar tarare enkella hoór. Héi, ki óiye de uçá? Eçe goromot ká moror goi, kettali óiye de né, aññí intin no gorí. Hoódde, e ayatot hoódde. وقالوا لا تنفروا في الحر. Zará nozaiyóre fissá táigiyói, kúci óigiyói, giyói. Aró mukóttu ki hoó, kettali óiye dé, uçá ki óiye dé? Aññí intin nogorí, ailot kulot nobazí, kettali óiye dé né, eçe kellattú goromor mazé mora goi foré. En zará hoó, Allah pak Robbul Alomine ayat nazil gorí di, Rosulore hoói der, Rosul, ó nobi, kul, ó nobi, tuñí hoói do, hontaráre hoói do, zará en hoó ya, nozaiyó, nozaiyó, goromot kettali óiye dé né en hoó, nize de noza de noza, zat di taráre theliyat de, hé nodde óile taráre hoói do, ki hoói do? قل نار جهنم أشد حرا. Jahannamor oin, nozaito hoódde goromot, gorom hínottún aró jahannamor oin 70 gunna barik, 70 gunna beci. Beci gorom. Hé, noóile buzá zadde, gorom ín háito nozaile, zukore hábaito nozaile, hé rasta yíanot nolamile, hítarare jahannamor oinot dibo hoódde, noóile yían foroz óibo né sunnot óibo? Dhoóñr gorí hoó na ze, foroz óibo. Jahannamor azab háibolla redi ói zagói foribó. Hoódde aññí nomás fori Allaye añáre jonnot dibo. Hé? Aññí ruza rakí, añáre Allaye ruza rakíle jonnot dibo. Hé? Ruza rakónor nam mumen, nomás foille mumen, garanti nái. Bilkúl garanti nái. Mumen pakka dóra háibo iman diyar belat, jan diyar belat. One nomás foijjó eçé jan nozaibó, ruza rakór jan nozaibó. Manúic uggúa ruza rakí mori giyói nái, nomás fori mori giyói nái, nomás foille bóle jan diya foré nái. Kintu nomás foijjó de yían Allalla goijjó de, ruza raikkó de yían Allalla raikkó de, hój goijjó de yían Allalla goijjó de, yían buzá zaibó de, zeéñtte niki Allalla foran dito hoó, héeñtte zodi tuñí fotafot di faro, buzá zaibó de nomás, ruza, hój, ín beggún Allalla goijjó de. Tuáñr nomás, ruza ín beggún dóra háibo Allalla goijjó né halla goijjó? Ki diyar belat? Jan diyar belat. Hoódde huzur, rasta yían tóile gom gorí dami. Azabor hotá duwa ayat pec goijjí. Nogoillé waid ki, e sombonde duwa ayat. Sura Touba 38, Sura Touba 81. Uggúa hádis boyan gorí tóile. 3462, Abu Dawud Córifor rewayat. 3462 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibne Umar radiyallahu anhumar rewayat. E hádisor mazé Rosul Islame boyan gorédde, إذا تبايعتم بالعينة, tuáñra zodi cudor thiañ loi, ina besa kina loi tuáñra zodi lagi zogói, وأخذتم أذناب البقر, yar baade tuáñra zodi gai gorur les dóri félo, kiyór les? ورضيتم بالزرع, samainno ekkán kéti loi zodi tuñí razi ói zogói, iín añáráttu ekkáno nái, gai goru yó nái, kéti yó nái. Añárálla ki óibo yían hoó. Huzure kúwar tofsir goijjé fán. Tiror procíkkon dito hoilde. Ehón tiror gua háçibo né? Kúwa mani, Allaye kúwa estemal gorí ki hoiyé dé huzure boyan goijjé. Thík todruf iñóto gai gorur les dóro, gai gorur les dóra gánor loi tuñí razi ói giyó goi, cóñço ekkán kéti loi razi ói giyó goi de niki, razi ói zor goi de óile, hádisot hoódde. Hén mani, añárálla ki óibo tóile asó. وأخذتم أذناب البقر, gai gorur zodi tuáñra gorur zodi les dóri félo mani, góror mazé uggúa cúndori bou asé, tinnúa fua asé, tarare fisali fori zodi tuñí razi ói zogói, tái zogói. Abar eçé hottún, ورضيتم بالزرع, tuáñttu ekkán duan asé, tuáñttu ekkán sóri asé, sóri yián loi zodi tuñí razi ói zogói, beçi aindor les dóri félodde óile, fuain suaindor. Abar eçé hottún kéti mani sóri, duan, yián loi zodi tuñí razi ói zor goi de óile, hétte ki óibo? إلا سلط الله عليكم ذلا. Ei hítarar uore, tuáñrar uore Allah pak Robbul Alomine beijjotir zindigi nazel goribo. وتركتم الجهاد. Eçé hottún iín loi razi ói, jihad toddiyanore zodi sári de, hétte ítarar uore Allah pake beijjotir zindigi nazel goribo. Beijjotir zindigi nazel goríbo. Zodi íin loi razi ói zagói, tóile Kuranor maidde, hadisor maidde nogoillé azab ki hoiyé né ze? Nomato kó? Hoiyé. Ar uggúa esposto uggúa hadis asé, Baihaki Corifor rewayat. E hadisor maidde ze koume niki jihadore inkar goré, jihadore torok gorí fele, hítarar uore azab am ói zagói hoddé endilla uggúa hadis asé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ترك قوم الجهاد إلا عمهم الله بالعذاب. Ze koume niki jihadore torok gorí félaibo, hé koum íbar hañsé Allah pakor azab am ói zaiboi. Eçé hottún dóra dibo, eçé hottún kidnap goríbo, eçé hottún maramari dibo, eçé hottún guli furibo. Kiyólla ín, kiyólla goddé? Jihad cúri félai de tolla. Añí céc gorí diyum ze. Mattor ar 15 minit boyan goijjum de. Huzur, kiyá keén óiye de? Jihador hotá hoóde inri selfa dura gin zagói de. Sóna. Fissá firi sóna. Aró muúntu zai honno honno in sai aiyó goi. Duñri zo. Gail diyo hailla binna dóri moloi bendila ka. Jihad gorédde. Astaghfirullahal azim. Allah taala añára beggúnore sóhi buzí amol goríbolla toufik nosib formok. Añí e sombonde ar no hoiyum. Ayat ar de hadis foijjí de beggún táigiyoi. Ar eggúa mozur uore kessú hotá hoibolla icára yó faiyí, hoitó yó mone hoór. Ei seippá íkka lami faijjum né ze, incáallah. Cúru óite e foijjonto zaá fúinni beggún gorom fúni aiccí toó, e foijjonto gorom ói giyói. Yakká thánda matá loi onorá fúni faribá né, incáallah? Honnó honnó fúni no faribá sai? Eto. Náki añáre félai zaiba goi, zargói de ítarar dhikká? En no goijjó. Añár mojlisottu uggúa manúic loijjé hoilé añár diyan lori zagói. Yá añí ki hoiyúm añí no fai. Accá. Sura Rum, 21 nombor ayat. Uggúa ayat telawot goijjílam onorár hañsé. E ayattua boyan goríbar agottú onoráre simpol diyan hotá hoi. Yián óilde, ehón koumor bútore jehalot bari giyói. Sóhi adde gaire sóhi no siné. Háli cúde siné honnán, báng gorí maikát loi tíyai zaigói faijje, ó bazi re, ze bokta re. Maikát loi tíyai zannán kabelete niki? Mató na ze. Kuran hadisor hono ongco udda zodi no tá, maik dóriyóre Amir sáfe 3 gónta sillailé hanani aibó onoráttu. Kuran hadis asé na? No mato kou? Ín óilde dhoóñr bokta. Allar waste, Allar waste, sóhi adde golot siníyo. Ín hoitám bóli ehón guzori guzori Kuran hadis sára zodi kissá hoóa cúru goittám, ezzonó no zaitó. Hóde ín de dina din bór telawot gorédde ín ya foredde abbar. Eçé hótom fora diyé niki hone, engori Kuran Córif fora foredde. En hoódde yó bout manúic asé. Mor bái ain, Kuran hadisor matahate solibálla kucíc goró. Fariyum né incáallah? Boro boro alem, boro boro muhaddisine keram siyar yiánot boi engori Kuran hadis boyan gorédde. Kintu ki fúnibálla honikka toiyar nái, hóde waz goijjé de ri bazi, kessú no buzí. Kiyólla buzíba ende Kuran hadis? Kintu yián ammá borkot táito. Ene guzori Laila Mojnunor kissá hoi zagói de yián ammá de borkot asé de niki? En no goijjó. Mazé de yián hotá hoiyum hoiyé de yián hoi félai diya. Ela añárar asól pointor mazé aiyí. Sura Rum, 21 nombor ayat. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Allah pak Robbul Alomine banaiyé de jinis ólor bútore Allare sine de nicani ól, Allare sine de jinis ól beci asé, beci asé, beci asé de ére bútottún yián ekkán nicani. Honnán? أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Tuáñrar bútottún duzon duzon zuz zuz neelai de morotfua maiyafua, yiáno ekkán Allar nicana. Hattól gasór mazé boroi dóre né? No mate. Boro gorí hoó ze? No dóre. Onorá dhoóñr gorí hoilé añáttu hoó zaibou de. Toi buzí faiyó. Kintu uggúa feçottún, uggúa maiyafuattún neelaiyé de morotfua de maiyafua. Morotfuar dhoilla, maiyafuar dhoilla. Morotfua óile galot dari, maiyafuattu dari nái. Morotfua óile 5 lak thiañ aní fare, maiyafua óile 5 lak thiañ diya foré. Endilla neelaiyé dé, yián Allaré siníbar jinis. Yián saáiyoré haré siná foribó? Aró boro? Allaré siná foribó. Yián buzíyoré, yián dekíyoré Allaré siná foribó. Ela diní zonoré uzur banaiyé kiyólla? Allah hoódde, "Litaskunu ilaiha." Ilaihar hañsé zai cánti faibolla. Ilaiha mani meḍomor hañsé zai. Maiyafua banaiyé dé sára din duk gorí ai. Góror mazé goli mottor híbaré dekí, híbar hañsé zilé, híbar hañsé cánti faibolla. Allaye maiyafua banaiyé dé ki faibolla? Aró boro gorí. Cánti fon né? Nofar bóle. Hone hone nofos sai en hoilé hon át hozzone notulibá, át faibo dé. Notuilló. Cánti ezzone yó nofos dé hoi fari. Étolla cánti faibolla kessú hotá hoitó laimmí dé. Fúnibolla toiyar né, incálla? Incálla dhoóñr gorí hoilé hoiyúm dé, noóile wa akhiru dawana hoiyúm. Fúnibolla toiyar tó, incálla? Maiyafuaré Allaye banaiyé dé kiyólla hoiyé ehón? Ki faibolla? Cánti faibolla. Añára cánti kiyá nofair? Buzá zadde eçé bútore tóile kessú búl ór. Zamaiye bou nosine, bouwe zamai nosine. Kuñir cíyalor nan zindigi, kuñir adde cíyale zen bocobac gorí en toódin fuain cuain biya. Añára yó zorurot fura gorí de yián zani de, bouwe zamaire ki gora fore nozane, zamaittú yó bouwore ki gora fore ekzone nozane. Zainto bóli, ódode óito. Musolmanor bocobac loi, zindigi gora loi, kuñuror zindigi gora loi bec kom né ek? Bec kom asé né ek? Bec kom asé. Bec kom mani hondilla, biya óite bec kom. Kuñure eén hoó né ki? E, mazi, bada mai saissé, añáttu itará kuttibá biya gora forer, moloi sábore ekká dhako, enten hoó né? Ítarattú biya asé né? Nái. Añáttu kuñuccó none fañssó óiye dé, ekká gorí muazzinore dhako goi, azan diya forer asé né? Nái. Tóile hítarar bocobac loi añárar bocobac loi bec kom asé né nái? Kuñure eén hoó né, añí ehón ham bistori goitto zai, Allahumma jannibna shaitana fore né? Hoó na? Nofore. Tóile tarar bocobac loi añárar zindigi gora loi bec kom. Hondilla bec kom? Zodi añára bec kom goittám bóli, zamaiye morotfua, morotfuaye zamai, morotfuaye bou, bouwe morotfua sinto bóli, honódin ocánti nofaitám, cánti faitám. Allah hoódde maiyafuaré banaiyé dé ki faito? Namato kua? Cánti faito. Abar hoódde, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Añí banaiyí dé maiyafua, héçe abar morotfua dé maiyafua, dini zonolla muhábbot dháli diyé dé hone? Aró boro. Allar nam ká cóñço hoiddé? Allah. Allaye muhábbot dháli diyé. Fukkuilla uggúa maiyafua biya goijjé dé fosingkulor fuaye. Bazi badam udda ken felai na há? Muhábbot hone diyé dé? Allah. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Bura hale zai zorurot fura gora fore dé no. Muhábbot ar nota, muhábbot yián rohomot di bodoli zagói. Rohomot mani endilla, ezzonor uzu ezzon sai sai, ibá inone sabon besi besi more zolaiyé dé. En hoi, ar burire felai hone mikká tai no fare, aijja goi. Ki muhábbote aijja goi dé naki rohomote? Rohomote. Tóile muhábbot hoicca hale, hoicca hale muhábbot, bura hale ki mot? Rohomot. Muhábbot adde rohomot dháli doinna hon? Aró boro. Allah cánti faibolla banaiyé bóli hoór. Añára cánti ká nofair, buzá zadde, eçé bútore kessú búl asé. Búl ki? Something is wrong. Búl asé ze eçé bútore. Ki búl? Morotfuaye hodin maiyafuattu hók fa, maiyafuaye hodin morotfuattu hók fa. Islamor mazé morotfuare zeéngorí solto hoiyé, eéngorí sola foribó. Morotfuare zeéngorí solto hoiyé sola foribó, maiyafuare zeéngorí solto hoiyé sola foribó. Zodi nosolodde óile honódino tarar mazkane cánti noaibó. Cánti aite Islamor torika ektiyar gora foribó. Islame morotfuar zamair morjada hoddúr, maiyafuar morjada hoddúr, iín esposto boyan goijjé. Esposto boyan goijjé, hók ín adai goittó bóli ham ói zaito. Allaye ehón ki faitó banaiyé hoiyé ehón? Cánti faitó. Añára cánti fainné? Nofair. Sára din itkálat ham gorí, aiyóre addú solaimma. Dorozar hañsat hañsat aite aite ubaiyé fuawa kenólloi thong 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 neeli zagói. Maincé hoóri, tor cúddor zamai none aiyér dé dina din bór itkálat ham gorí tui hoçé zorgói? Hoóde nohóic, nohóic, ó boin, ehón gór golíle bak goille fán goríbo. Étalla neeli zomor goi de. Hoóde golíyoré one hái loi duwa zaibói. Íba neeli giyói bak boli hoi. Ite duwa hái ene na há, toratori akis birir fekeththa loi duanot boi baade dórai, mucá mari mari, mucá mari mari rait kaçá. Ítattu fusár goille, uçó, dina din bór itkálat ham goijjós beça, ya aiccós, toré ekká théng thung sibi dibou, tui kiyá eçé kiyólla dór forós cúnzon? Zasé na górot lut goi. Bou asé de na théng thung sibi dibou, en hoilé, íte hoóde, ó bái nohóic, mucá mara foille no, yór mazé ham mari mari boita foille yó. Molla duanor sit yián jonnot boinné, gór yiánot goilto mon no hoódde yián molla jahannam giyói. Bour hañsé cánti no fadde bóle. Bouwe zamaire hoódde, zamaiye bouwore hoódde jahannam, bouwe zamaiye bouwore hoódde bak. Allah hoódde bak ó no, jahannam ó no, cánti faibar zaga. Tóile Allar gán sóhi óibo náki bou zamair gán sóhi óibo? Allar gán sóhi ódde óile, añára cánti no faidde óile, buzá zadde añára soli no zanir. Soli zainte ki gorá foribó? Ezzonor hók ekzonottú adai gorá foribó. مرد زن میں مہر الفت ہو اگر، مرد زن میں مہر الفت ہو اگر، بعد مردن اس کو ہو جنت میں گھر۔ Morotfua edde maiyafua, tarár zindigi jonnoti zindigi bonibo. Zodi ezzonore ezzone sinedde óile, ezzonor hók ekzone ada goredde óile. Hoóde huzur, tóile hók hodin asé? Ki hók? Ki hók soó ziya? Morotfuaye zodi maiyafuare, morotfuaye maiyafuare zodi matro sówan hók zodi ada goredde óile, e maiyafua íbaye cánti faibo zamaittún. Morotfuattú ada gorá foribó de sówan maiyafuare. Maiyafuattún morotfuare ada gorá foribó de 12wan. Maiyafuattú bec far né hom far? Ekkánó ada no goré. Te cánti hoçé faibo eçé? Morotfuattú fadde howan? Sówan. Eçé ekkánó ada no goré, cánti hoçé faibo? Ela onorá hoó. Morotfuaindór gín hoiyúm ná maiyafuaindór gín hoiyúm? Duní gín hoitó? Accá, morotfuaindór gín hoitó hoór huzur tará. Yían ammá borkot táit fare, huzuror muke hoiyé tó. Morotfuaindóttun maiyafuainde zin hók far, ín zodi ada goré, otometik, otometik maiyafua íba onoré cánti dibo, zaga yían onolla cánti bonibo, jahannam ar honodin no táibo. Yá one zodi durus gorálla doro gorí baijjó, nak fári diyé de na bisarot aram. Durus gorá no de de bóle. Durus gorá no dile fiçer de hondilla beháya maincór fua só. Durus gorá no de de baijjar de bouwore. Cánti, aró tuár de cánti. Cánti faito mone hoódde óile hók adai gorá foribó. Ek nomboror mazé maiyafuare hók adai gorá foribó de, eçé bútottun ek nomboror mazé maiyafuar mohor. Ki hoór? Ki hoór? Diyó né? Mohor de no do, no do. Tarottún 5 lak tiañ aní, íbare 1 lak tiañ di mohor diya foitto de, híin uddá no di. Guñça beggún aní 5 lak tiañ ozon gorí felaiyé de. Hétte maiyafuattú zodi tuñí cánti tuaito sódde óile, maiyafuaye tuáñre dekíte dekíte, dekíte dekíte hoóde, íba ki beça aijjó mohor gín uddá di no fare, 5 lak tiañ mor baforottu aái háiyo felaiyé, maze maze aiyóre more lati de, hé enodde óile ar honodin onore cánti no dibo. Íba ki beça? Sára din sokka kela kelai boita, bazar hoçé át goré hoói no fare, górot góli óre hú há goré, cánti dibo né? Hoón asé? Tóile buzá zadde mohor zibá ada gorá foitto, híba de tuñí ada no goró, no goró. Aró tarottún mal saiyóre íbare biya goijjó de, híbattún tuñí honodin cánti no faiba. Cánti faito mone hoile, ítar ogóttu kessú no loi ana foitto íbare. Baade hókumot gorí faittá. Ya, ei mocór íba thaki de en hoilé íba ki hoó? Hére, aññí dina din bór faní hábai aiyér de volunteer tarare, óra noiyé, tui thak. Tui thak ká hoór, mal ainné de, thiañ íba hamar de, tuñí sokká kelai kelai boi táikko de cánti faiba? Honódino sombob no. Óde cánti no faidde huzur, cánti kiyólla faiba? Cánti faiba de rasta yián to tuñí no lo. Mohór uddú ada no goró. Óde mohór ada goittó Allaye hoiyé né? Hoiyé né no hoó, ekká gorí fúno. Sura Nesa, 4 nombor ayat, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Ó duniyar mumin, tuáñra maiyafuaindór mohór dóijjo de, mohór íba di féla goi, di féla goi. Sulaimane hoódde na Allah hoódde? Sura Nesa 4 nombor ayat. Ar uggúa ayatot Allah ki hoór? Sura Nesa 24 nombor ayat. E ayatot hoór, "فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة." Ó musolmanor fua, tuñí to íbattú nofa hásil goijjó, íbar loi tuñí zindigi gorór, íbattú tuñí laf hásil gorór, laf hásil gorór de inor dam, mohór ziyán asé yián ken no dor, ó biakkol, yián tuáñr uore zoruri no né, tuáñttú yián ada gorí féla foribó. Ada goittó Allah dhak dedde. Hóde añáttu gom no ladde, íbare bodoli félaiyum de, bazi noiya noiya íba fular dabai tabai háiyore accíl né, eçé fúñc gorí goli giyói. Añáttu gom no lar, ar uggúa ana fore, mohór tohór ín bad do. نہیں چلے گا۔ Sura Nesa, 20 nombor ayat. "وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج فآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا." E musolmanor morot fuare, tuáñttú zodi ar uggúa bodoli féla foredde óile bodolo goi, osubida nai. Hétte íbar mohór tohór za asé ín beggún di félai, bodolo goi, osubida nai. Abar íbar mohóror aidon, íbar yó sári felon, íbar zagar mazé ar uggúa bodoli felon, ín hontú faiyó, ín boro zulum no né? Ín de zulum dór de íbare. Eén ó gorí no faribá. Sári felodde óile di féla foribó. Hóde huzur di féla foribó, di féla foribó, edún ayat asé. Hái faribó de endilla rasta asé né? Hái faribó de endilla rasta asé, gúic dile hoiyúm. Keén hoó? Hái faribár rasta tuáñr de ítara át tuli sai, ekká gorí. Honikiyé no tulibá ar. Accá, bune sisaippá hoóito óile keén? Eén no hoó ítara. Bune sisaippá fúniba né? Zodi hái faribár rasta óiye de duwa, uggúa óiye de kúciye dile hái faribá, ar uggúa dile kúla, kúla otóba kúciye dile hái faribá, no buzó? Kúciye mani hondilla? Kúciye dile hái faribá hoódde íba ayat asé dolil. Dolil loi fore fúinno, age buzó. Kúciye mani hóde huzur íbaye kúciye no dibó, aijja loti zai. Berat ellati, íbar funot ellati, dorozat ellati, dam dam diyum. Otometik íbaye ót faibo. Besarattú thiañ nai de. Sokka keléballa, wan es bedot mariballa thiañ nai de tálla. Golar mazé siyol dekedde mohór, yián loi félaibolla gorom soladde. Héen buzíyore osubida nai, dóro. Gorom ekká no kúalaiyó, kúciye di félaiyum de loi zogói. Kúciye di félaiyum de en hoibólla dam dum eberat eberat maredde lati. Yián kúciye né? Noká mator? Fiçattú basibólla dedde. Otóba górot goille goli hoódde endilla yá. Hoódde no háçibo bazi. Mobail uggúa display giyói né edin na uran hái. Sokka keladde Abdus Salam metere aññí bordac gorí no farir. Añáttu hámaká mobail uggúa lager. Honó surot nai eçé bazi. Kempor mazé biya goille mobail faiya. Suddor bouwor muúntu hoódde. Eén goillé íbaye bordac goríba né? Ó Allah, tuñí cúdu uggúa mobailólla añáre félai biya goríba de néki? Nogoijjó, nogoijjó, dóro, anthi íba kúli lo. Besi felo goi mobail lo goi, Allar waste biya nogoijjó. Añár mohór yián aññí kúciye di félailam. Yián kúci né? Yián kúci no. Tó kúci mani honnán? Kúci hoódde honnán buzái der. Kúci honnán soóya. Besara zamai volunteeror hamot aiccíl. Eé? Sóorir mazé aiccíl de héçe. It surot adde, balu surot, simet surotor dóra hái. Sóorigán giyói. Góror mazé aái boi roiyé, thiañ foicá nai de tálla na muk kala. Bouwe hoódde añár zamai en na muk kala táibo, iín aññí bordac nogoijjóm. Ó futuinnar baf, tuñí sinta nogoijjó. Volontiaror sorin maincór gulami bad do. Añár siyollan kúli lo, yián besiyóre zo, tozzar bidicót rastat zaiyóre ekkán fanor duan kúlogói, kúciye dilam de. En hoói zodi zamair goti buzí de, maiyafua íbaye mohór diyé de no, bolke mohór diyóre maiyafua íbaye jonnot kinné de, subhánallah. Hoóde hái faribó de inor dolil, فإن طبن لكم عن شيء. Ó sura Nesa 4 nombor ayator last ongcó. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Toblig olaye nun háibar cót ki hoó? Eé? Toblig olaye nun háibar cót هنيئا مريئا hoi báfa sára hái fele de. Tuñí zodi kúciye dedde óile maiyafuaye, tuñí ibáre moze se kao. Toblig olaye nun há fán hoó. Faribá. Tóile kúciye diya foribó. Arekkán kúciye dile maiyafualla jonnotor bocarot asé. Ín onoráre fúnaidde no, maiyafuare fúnaidde. E maiyafua, tuáñlla jonnotor bocarot arekkán hotár mazé asé. Yián honnán? Tuñí ze noiya noiya biya goríbolla cúdu mukor mazé dholi lal óila, gaar mazé bóri baade thaith óila, tuáñre biya gorí ainné cúndor candor sai, aái baade fua duwá ói mottor fúñc gorí goli giyógoi. Ehón íbaye baár mikká manúic ól, maiyafua ól dekíle, íbattún sók nobóre, górot aile tuáñre dekíle guccá uçé. Tuñí zodi hálot yián zodi zamair obosta dóri faro, híbaye zodi nize baze buzí, añár zamaittú sók nobórer, añáre dekí dekí, añáttun aró cúndor cúndor maiyafuain dekíle matá gúri zagói, tóile añár zamaire eggúa añí biya goráiyum buli hoói, atta kúciye zodi biya gorá, zamair kúcilla, engila zodi honíkiye biya gorá, endilla maiyafua íballa yó jonnotor bocarot asé. Jonnot ín kinibálla maiyafuain razi óibo náki dáibo de? Hái, hái, hái. Loito rastar hañsat tíaile foijjonto kes de de eçé. Kúci saádde bóle. Kintu ki bade morani, haloni, íbar loi de ite thánda noór, yián íbaye nobuzé. Híbaye hoódde aññí gom gorí cúndor sibi dóri raáiyum. Sombob noó. Tóile uggúa rasta íba ar uggúa kúla. Kúla mani, íbaye hoódde ki, añáttu toré gom nolager, aññí zaiyum boi. Añáttun toré naháçer. Eto bosór fán háitte, Malaysiattú roón nombor uggúa foijjér ar naháçer. Endilla zargói de óile maiyafua íbattún lobon háiye de, lobonor thiañ uddá di za foribó, mohór baade. Mani mohór de dibo, dibo. Lobon háiye de zamair górot ín uddá di za foribó íbattú. Hó! Tóile dui surotor bútore añára háidde íba surot honó uggúat asé né? Hoódde, cántitu hoódde. Hoódde huzur, maiyafuar boróttu uggúa de de íba ki? Íbare ki hoóde? Onorár ikká? Loiyé toó hoói no fare de. Ki toó? Aró boro gorí. Halal ne haram? Haram hé. Hédai ammá zogga baf asé. Baiye fahal. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الفحل. Baiye fahal kiya hé? Baiye fahal ki abar? Decót táite fañça failta de, dhoóñr dhoóñr rata failta de, iínoré zodi fañçilla de, kuñrilla loi zaile, honíkiye honó thiañ fucá loitá né? Hoó na? Oinno mati tará. Loitá né? Loile haram ne halal? Haram. One zodi bára di baade 100 thiañ zodi kuñri bára di, fañçi bára di, fañça bára di lodde óile najayez, haram. Kiya? Fañçar gusto haram ne? Ratar gusto ká? Iínor, itará noká mato hoidde. Fañçar gusto haram ne halal? Halal. Fañçar gusto hái fare, ratar gusto hái fare, kintu ki iínor nafak fanir fuça besi honnán jayez nái. Onor fuar gusto hái fare né? Hoó na? Fare? Onor fuar gusto uddá zodi hái no fare de óile, hétte onor fuar nafak fanir fuça besi honnán kene jayez óibo? Uçá halal januaror nafak fanir fuça zodi jayez no, haram gusto insanor, ítarar nafak fanir fuça besi kene jayez óibo? Honódino sombob no. Etolla zoutok hoddé iyanottu hefazot táa foribó. Zoutok loi biya goron mani botgas dóra diyé de bóle fuare. Ete añár fuare botgas dóra diyé de, botgas no. Híbare ebbere dari kailla bana diyó de. Allahu Akbar. Ek nombor hók tóile ki hór adai gora foribó? Mohór. Mohór adai gora foribó. Dui nomborot morotfuattún maiyafuar loi bálair bortau gora foribó. Bála gorí kiyal goijjó. Bálair bortau goitté maiyafua íba ekká cúndor ówa no foribó né? Íbare aite zaite salam talam dite. Bálair bortau mani ki? Góror mazé ainno de íba bandi né náki bou? Hoó na ze? Bou, bou mani ki hoi faro né? Zindigir sáñti. Onor hayate zindegi, onor bondú, moron foijjonto onor fúañti táibo de uggúa maiyafua, híba óilde onor sob kessú. Héen ódde óile íba onor gulam no, híba zodi onor bondú ódde óile, moron foijjonto onor fúañti táidde óile, híbar loiyóre hámaka onottún bálair bortau gora foribó. Bálair bortau yían goillé one cánti faiba, ador faiba. Beçiyaindóre pam diya foré de. Pam dile hoilla óddo haçi hába felaibó. Hoilla, hoilla. Ítarar dil en norom in. Hokkán hotá taráre no hoibá bilkúl. Tui beci federa. Hotá yían hoilé óiye ar tuáñre mainto no. Zodi hoódde óile hángizzi, magizzi, folonazzi, dosonazzi, ek kuttuloti zodi gail do, aró zodi maa bafor nam dóri zodi gail do, híba aró boro gucthíre zodi hóraf hoó, honódino maiyafuaye tuñí duniya guñá hábai dilé yó, íbar kussá duniya guñá aní dilé yó, honódino maiyafuaye tuáñre izzot nogoríbo. Ek nombor íbare nacúndor nohón, dui nombor íbar gucthí dóri gail nodon, cánti faito mone hoilé. Íba ebbe susuikka haluni de tomar no hodderi. Onottú ki hoó foribó, Allah, kemfo biri nai añár bouwor dhikka añg foribó. Edin dekíba deri hoilla gila uddá nela hába felaibó. Allahu Akbar. Yade salon anoni loi baijja cúru gore. Cánti tuar de íbar hañsé. Hái hái. Tóile bálair bortau goríbolla Allah oçal der. Sura Nesa, 19 nombor ayat. عاشروهن بالمعروف. Bálair bortau goró goi, maiyafuaindór loi bálair bortau goró goi. Keéngorí goittám huzur? Endilla haluni uggúa loi. Eddin mas baiccé de, tin din ké masór bac uçé. Híbar loi keéngorí aññí bálair bortau goittám? Allah hoódde, فإن كرهتموهن. Zodi tuáñttú íbare nafosóndo lagedde óile, haluni deri, leçani deri, masór bac uçé deri, íbare zodi tuáñttú nafosóndo lagedde óile, فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. E haluni, leçani, susuikka haluni, masór bac uçé de, íbar loi, íba zodi tuáñttú nafosóndo lager buli hoó, íbar loi zodi bálair bortau nogoró de óile, tuáñttú mosibot aibó, mosibot aibó, híbar bútore beci beci bálai Allah pake raikké. Mosibot honnán, hoóde haluni íba gom nola, laluni uggúa aní soóna, bañdá dibou ebbe. Nodohór gujjattú haçi lodde. Bálair bortau goró goi. Bálair bortau zodi goródde óile, hétte tui bouwor hañsé hiru. Uggúa bouwor hañsé zamai hiru. Kiru? Boro gorí hoó. Hiru. Hiru no, cúdu international hiru. Duniya gúñça zogotor hiru. Zodi bouwor hañsé honó zamai zodi hiru boinne de óile. Toi hiru íba hirugiri, hirugiri hiru boni faribó de, hirugiri deháile na. Híbaye zodi zalemor nan bebohár gorédde óile maiyafuar loi, honódino hiru boni faribó né? Ki boni zaibói? Ziru boni zaibói. Hiru boniba, zodi one hirur moto ham goró de óile, mosolon bazarottú aiccó, ú dorozar bout durottú dhak marer, "Ei, Sukinabi, hoçé tui?" Folonazzi, dosonazzi, ek kuttuloti gail diya cúru. Beseri mas baser de héntun uçí to no torer. Tá horó adá kúla. Átor loi duñri aigiyói. Aññí doroza kúli ikká no sa gail diyé duwa. Doroza kúli di ikká no sa ere fir fir giyói. Itattú mone mone guccá ói zaibi hámaka. Keén hoó? Eddur durottú bazarottú aibóde beçi ibáye doroza kúli diyóre fir fir zargói de moro zunot do saiyóre. Eén ekkán dilot aibó to. Cánti laiggé né ocánti laiggé? Toi cánti no deká tuñí engorí dhaikko de tolla. Tuñí zodi dorozat zai, "Assalamu alaikum," en hoi zodi uggúa salam dita, "Hon asó?" Góror mazé dorozagán kúli do, en hoilé mottor duñri ibáye aitó de yían izzot gorí aitó de, foóila aiccé de yían dhoore aiccé de. Fisóttu hoiyó de íba izzot gorí aitó de. Foóila hoiyó de íba ka? Dhoore aiccé de. Toi añáre hoó de añár bouwe beci izzot goré, bazi girgira hafe de, dhak maribar foóre foóre dorozat házer. híin tó onoré izzot gorédde íba izzot uddá no. وأكرم الرجل مخافة شره وہ عزت نہیں ہے۔ Laçír dhore izzot goríbo de, one beizzoti goríba de, one gail diba de, yíanor dhore izzot gorédde yían izzot no, yían kuñuror izzot. Onor bouwe onor hotá bicí mane en mone goródde no, lati mari bade manedde. Forikká gorí saiyó na. Endilla mazé one zodi domok di di, domok di di, ibáre zodi mano, arek din one zodi mojburot fori zogói, hédin onoré toóñca saibo, hoibó de mor. One zodi bálair bortau gorí gorí, ibár loi zodi zindigir songsar goittá bóli, arek din one boiyare mari, batase mari, góror kunot uzi zaile goi, onoré felai, e Sokina Hasina honódin no zaiboi, onolla hétunot uddá foran dibolla toiyar óibo. Kiyá one domok di di ador loiyó de, izzot loiyó de náki somman di di? Allahu Akbar. Ela izzot yían kuñuror izzot hoiyé de mani no buzó falla. Añára entú zai diya, waz duwattu aibar sedin rasta bái zai diya, kuñuror thale tottoroya. Edún kuñure no óibo kempot. Ede gák guaile mottor añára duun no di. Keéngorí? Eén hoiyóre hánta gorai. Kuñuroré izzot gorídde, íta, "Ó sár, sóri," eén hoóidde aññí, náki eén hoóidde, "No gák guais, toré dhor lager," eén hoói eén goijjé dé. Kuñuroré nizam maraiyé dé, kuñuror dhore né náki izzot gorí? No matoó. Dhore, dhore zeén aññí eén gorír, íte zodi kuñure zodi buzedde óile, keén? Añáre gom gorí dhora, mane añáre gom gorí izzot goré sóiya, heén zodi kuñure buzé, tóile yían ítar bul né náki salaki? Ítare aññí ítar hoñror dhore na héngorí nisi asílor, izzot gorídde no, ítar hásolot loi izzot gorídde no, tar gák guaní loi hoñr maribó de tálla izzot gorídde. Ó morotfua musolmanor nojuwan, aziya tuñí bouwore engorí dobai dobai, engorí domok di di tuñí raikkó ri. Kintu tuñí honódin forikká gorí saiyó né, tuáñr mairor dhore tuáñr hotá manedde, tuáñr mairor dhore tuáñr izzot goredde, tuáñr hañsé aái théngin sibi dedde, sullin thani dedde, engorí hédmot goredde. E hánki hoçé giyós, añáttu théng sissiyar de no, dehón né, en hoibá bóli náki? Náki añár zamaiyottú théng sissiyar, en hoói raitor ebbar gúm no zai théng sibi der, forikká gorí soógoi. Híru boniba, bálair bortau gorógoi, hotá yían hoitó saidde. Hoódde huzur híru boniba, híru boniba, dolil sára ki hotá? Híru boinne de endilla asé né? Ó, asé. Tirmizi Córifor rewayot, 3895 nombor hadis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم، Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "خيركم خيركم لأهله", tuáñrar bútottún tuáñra beggún nizor nizor bouwor hañsé beci behétor, beci behétor híru. Mani tuáñrar bouwor hañsé tuáñra híru, tuáñrar bútore ó manúic dhoóñr híru, zibá bouwor hañsé híru. Rosule hoódde, ela hoódde, "وأنا خيركم لأهلي." Aññí duniyar zogotolla híru boinní de, kiyólla hoói faro né? Aññí nizor bouwaindor hañsé híru de tolla, duniyar zogotor hañsé aññí híru de. Nobi zogotolla híru de, har hañsé híru de? Ó bái, tará dhuli giyói. Bouwor hotá hoóidde uijjé de nizam ói giyói de. Ya honíkiye zailé goi buzíba diba morotfua no. Kiyá maiyafuaindor hotá hoilé uddá zodi zagói noóile, hái, hái, hái. Kiyál goijjó? Honnó honnó uçér. Tóile buzá zadde íbattún nái. En buijjó. Allahu Akbar. Híru bointe ki ki gorá foribó? Hokkán jinis dahái diba de aññí onorár hálot mozin céc gorí diyum. Híru bointe ki ki gorá foribó, onoré ekkán ekkán dahái di. Híru bointe onottún hokkán ham gorá foribó de ére bútore ek nombor. Maiyafuare borot ekkán nam raikké, cúndoijja nam. Dóro, íbar nam raikké de maa bafe Cókutara. Onottún eén ekkán nam di híbare dhaka foribó. Ze nam mallói híbaye fúnile bát faní nolage, eéne kúci ói zagói. Nam endilla ekkán nam onottú sés gorá foribó íballa. Hoódde huzur, endilla nam dhaki fare né ki? Dhaki fare né mani? Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozorot Aisha beci muhábbot ola. Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu anhare Rosul sallallahu alaihi wasallame dorozar mazé ai dhak dito de, "Ya Humaira." Ó Aisha, en no hoito, ki hoito? Ó lal gulaf ful. Humaira mani ki? Zibonot hoiyó né bouwore? Hoi saiyó na eddin. Lal gulaf ful no hoiyó né? Duri mobail loi bar kule neeli, earfon gola di, "Hello jan," en hoódde. Jan íba eddin cúde górot hoi so, jan udda kuli tuáñra hábai félaibo. Jan íba eçé hoó na. SMS ot lekódde, "I love you," górot maró na íba. Oboicói onolla foran no, kuli hába félaibo foran udda. One íbar hañsé otometik hiru boniba, zodi one íbar loi bálair bortau goró. Hóde añáre gail de de, zedin gail diye edin 100 tiyan loizo nasta. Dhoóñr mikká gail diye 200 tiyan loizo. Íba onor loi tui tai mate, ó, añár loi tui tai mate de, one íbar loi one mato. Farim né, incállah? Rosulor cíkka. Ki hoiyé de? Ó, Rosul sallallahu alaihi wasallame zeén nam bodoli soñs gorí diyé, one ekkán héndilla nam zodi soñs gorí ló de óile, cúndoijja ekkán nam, hoilam de boór mazé ki nam raikké? Ó ba, hoi no fare? Sokutara. One zodi dorozat zai, "E Sokina bi, e Sokutarani, e folonazzi, dosonazzi" no hoi, one zodi en hoó, "Ó Seku." Sokutarare ki hoiyó de? Seku, ó Seku, en hoiyóre íbar kú dóra ói giyói. Dil cánti ói, Allahu Akbar. Añáre añár zamaiye honódin Sokuni, Sokutarani no dhake, añáre dhake de bóle Seku. Rosul sallallahu alaihi wasallame zodi nizor bouwore Humaira dhaki fare, ó lal gulaf ful hoi fare, one ká onor bouwore cúdu ó Seku, en ká hoi no faittá? Tóile Rosul hiru boinné de, bibi ondor hañsé engorí bálair bortau goijjé de tolla no né? One yó zodi engorí bálair bortau goró de óile, otometik one yó hiru boniba. Faribá né boni, incállah? Faribá né, incállah? Bouwor tarif goríba cúdu, háli cúdu tarif goríba, fam diba. Íballa zura zuta ainno de 300 tiañ di, aníyore hoibá de no, bazin bicí saiyó, mui 1100 tiañ bóle. Háli ehónor maiyafuaindóre bomot di no fare, eçé doroza doroza hoor biyari aiyé de. Ítarar dam, ítarattún aró bec zane. Ó to tuáñre Ruáingga faiyé diri en hoi félaibo. Hámaka hoibó. Kintu foórai toórai óileyo no beçi ibá bála kualitir gua de, enten hoi óileyo hom az hom dam barái hoibá, misá hotá hoibá. Misá hotá hoi ibár dil kúci goríba. Ó, e sokka kelódde duanot boi mor bái, juan bái. One duanot boi no kelai, onor bouwore somoi dogói, bouwor loi sokka kelaiba. Bouwor loi ki kelaiba? No mato. Ó bade no buli tharer de, ói haze baze hoidde. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicare loi duñra duri zibbat dito, Buhárir rewayot. Duñra duri zibbat dedde eçé Rosul Islame eddin ziti giyói. Ar eddin Hozorot Aicare loi zibbat diyar maze duñra durir maze Rosul Islam fare de ne no fare de? 40 zon jonnoti morotfuar zodi pawar táke Rosulottú, Hozorot Aicare loi duñra duri no farer de niki? Duñrer, duñrer, duñrer. Rosul Islam atikka fissá goli Hozorot Aicare zitai diye. Ela Hozorot Aica hoódde, "Kene, odin ekká bát bec háilam de." Asóle ki zitai diyé de na faijjé de? Zitai diyé de. One yó sokka kelaiba, haçi felodde, faridde, 100 tine haçi zargói de, híbare na haçi. One zodi arek mikkattú lariyóre zodi maiyafuare nain gorí do, dór, aññí loi tuli zibba. Ze fare, íte ze mone hoó en gorón. En hoiyóre zid dóriba. Sokka íba eçe kéla kélor, uçé kélogói. Somoi íba bouwore do. Zodi do, bas, kúcir zindegi. Otometik cánti ai zaibo górot, incáallah. Ar bálair bortau goitté goitté one íbar loi cánti faite ar hodin ham gorá foribó ki? Honó mikká dawot giyó, dawotot zaite bouwore hoói zoto. Bouwore hoói giyó de dawotot zot. Dawotor mazé zaiba de hána fina hái, zibá ges de Seven Up. Ki diye de? Seven Up. Fiza. Fiza zibá diye, híba one oddók hái ar oddók átor raái diba. Átor rakí di ai zaiba goi, otóba one zodi rakkóc óile guñça hái felaiba. Osubida nai, hoógoi. Baáre neilé duanottún areggúa kiníba. Háito mon nohoilé yó oddók, háito mon nohoilé oddók háiba. Zodi háito mon nohó félai diba oddók. Rakíba hoddúr cúdu. Uikká ók, ikká ók, mutamuti oddók ówa foribó. Oddók yián rakí, one sailé tozzar birisór duan beggún ibálla loi zai faro, onottú thiañ asé. Tarfore yó noloi zaiba, addáinna Seven Up yián átot loi górot zaiba de. Bouwore zodi hoó, "Ó futunir ma, hémmikka no gólé de bóin, tolla oddók loi ainnom de." En zodi one cóbdogán hoó, ó Allah, haré hoó muhabbot. Binna fozorot, zodi cítor mazé Sokina, Zorina, Hasina oinor thalot boiyé, beçiyain de ekká beci gal saluwa, nizor pawar deháito sa, nizor kómota beci deháito sa. Hoóde, "Ó bóin, añár uggúa hoilé zamai, tuáñrar gín hondilla hone hoibó?" Allah dile añár uggúa zamai beci thík. Keén? Hoóde, "Edinna Abdussomotor mazé melat giyé de, añálla addáinna Seven Up kenna háili ailó." Ya esteconot diyé de, maiyafuaindor, íba do bazi ar bicín. Ehón mochúr ói zaibi fara agagura. Ehón zai thefot hoiyó Sokina biye, ar ek thefot hoiyó Zorina biye. Engoitte engoitte fara agagura ói giyói. Faijja manúic beggúne hoódde, Sokinar zamai bóle beci gom. Gom hoódde cóbdo yián maincóttu neeledde, har hañsé gom boinné de. Namate gó? Bouwe zodi eén hoito ya, "Ó ma, tuáñra ma sáb buli hoi fotót izzot goró de, inde górot keén de tuñí hoi no faro?" Keén goró de górot? Duniyar sóra bósora gail beggún de de. Eén hoilé ar duniyai izzot goríbo ni bare? No goríbo. Etolla bour hañsé híru bonilé, Rosule hoódde one duniyar zogotor hañsé híru boniba. Héen híru bointo mone hoódde óile ín gorá foribó né no foribó ze? Foribó. Sára din duanot, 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 binna fozoror loti agiyói. Azinna 10ta baze górot zai baade hoódde, aijja dinor mazé thiañ hobar fathai hísab de. Suwari ho kezi kuittós, bini bát hodún rañdibi, sona hodún bizat diyós, en ten gofi dofi baade horot horot gúm bori giyói. Fuáñitta uçí no toré bak deddiya bini bátor decci hañdor loi abbar agiyói tozzar biris. Sára din ódode duanot, házinna zai, ódode golfo solfo eddúr, bas céc. Bouwore cómoi diyé né? Mató na ze? No de. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuñí cúde haz kormoiye, haz kormoiye, thiañ fucár hísab loi, códori loi, bebsayi loi tuñí zodi haçó, ibáre tuñí loon no faiba, ibár hañsé cánti no faiba. Duniyar manúic beçainde zedúkkun ayaci gorér, góror mazé golfo gorér, góror mazé cómoi der, híin dekíle ibár matá gúri zagói, ar eddin saiyó, tuáñre félai bacón soddaibó. Sóli mor óile zaibói. Cánti no dódde tolla. Toi keén goríba? Sára din saá duanot táile yó cubida nái. Házinna zai baade ibáre buá garai. Sára din duanor mazé zedún maincé cúndor cúndor dokor dokor hotá hoiyé, beggún ibár loi hoói háñco. Mozar mozar hotá hoó, híbar lóiyoré golfo goró. Gura hale keén goijjíla de, moktobot keén goijjíla de, hondila hondila aiccíla de, maiyafuaré kúci goríbolla misá hotár nan ki hoiyé de ehón? Namate gó? Jayes. Kettali dina din bór tuñí saá duanot goijjó de ibá éçe zai futunir mar loi goró. Cánti faiba. Dolil, Sahih Ibne Hibban, hadisor kitab, 7111, 7111 nombor hadis. لما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Aisha Siddika formadde, añí zeéñtte Hozorot Rosul Islamore dekítam, بطيب نفس, kúcir halotot dekítam, tohón hoitám de, ادعوني, ya Rosulallah, añálla ekká dua goró na. En hoilé Rosul Islame dua gorí dito, اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخرت وما أعلنت وما أسرت. Ó Allah, Hozorot Aishar agor guná, fisor guná, zaheri guná, batini guná, ín ekká maf gorí di buli hoi, Allar hañsé dua gorí dito. Hozorot Aisha kúci ói zaito, dua gorí di di hánot, golfot. Kúci ói, فضحكت. Hozorot Aisha háñcito, حتى سقط رأسها في حجرها. Háñcite háñcite kúciye Hozorot Aishar holla uzan meçir mazé kussár mazé fori zaito. Endilla gorí háñcito. Háñcite háñcite uggúa holla hémikka gorí no féle maincé. Uñth zagói de endilla gorí felaito. Rosul Islame formadde, "Ó Aisha, añár dua loi tottú beci kúci lage né ki?" Hozorot Aisha hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu beci kúci la, beci kúci la. One zebabe dua goijjón, añár loi golfo goijjón, añí añár loi beci kúci ói giyí goi." Tóile Rosule golfo goijjé né? Namato gó? Gofe, gofa cúru gora foribó. Ela Hozur sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó Aisha, tolla añí ziyán dua goijjí, yián tui añáre dua goittó hoiyós de goijjí de. Añár hodin en en ummot aibó, ze ummote añáre dua goittó hoiyé de uddá no, tolla to añí ebbar goijjí de, aibó de zedún añár ummot asé, hín beggúnolla añí fañs okto nomazot tolla goijjí de dua yián, yiánoré añí fañs okto nomazot añár ummotolla gorí." Alhamdulillah. Alhamdulillah, aró boro. Rosule añárálla fañs okto nomaz ki goré? Dua goré, macállah. Tóile ítara zamai bouwor hotáttu añára ekkán jinis zani faijjí, yián ki? Rosule añárálla fañs okto nomazot ki goré? Dua goittó. Allahu Akbar. Accá. Inde zubani muhábbot daháiyo de, "Ó Allah, tui keén cúndor, tui keén gom, tui," inde fam diyo de muke. Has karbare dahái do, amole dahái do. Íbattún bacca hacca óiye otóba ocúk óiye nofarir, one dóri dari gúm gorí do. Éilla gorí amoli muhábbot dahó. Rosúl sallallahu alaihi wasallame amoli muhábbot daháiye. Matro ar duwá hádis boyan gorí céc gorí diyum. Rosúle muhábbot keéngorí daháiye amoli sóiya. Nasai Córifor 380 nombor hádis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كنت أشرب من القدح وأنا حائض. Rosúl sallallahu alaihi wasallame formadde, Hozorot Aisha formadde, añí córab háitam de ziba fiyala asé, e fiyala íba loi córab háibar cót añí macikor obostát. Añár hotá baza ói zargói de kiyólla hoór né, úntu manúic hodin zargói de deikkí diba. Sóna ela demak keén lore. كنت أشرب من القدح. Añí zeéñtte fiyala loi faní háitam, córab háitam, وأنا حائض, añí macikor obostát. Engela hoór. E zomanar mazé macik ola maiyafuaindór dóijja foijja hái nofaré, endila ekkán amol accíl zuk. Yían ehón bad giyói deri. Ette macik óile ítarar dóijja foijja hái nofaittó, endila amol accíl. Hén thaimot uddá. فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Añí hái baade Rosúl sallallahu alaihi wasallamore ditam. Ki? Fiyala, goloc. فوضع فاه على موضع في. Añí ziyántu faní háiyi, Rosúl sallallahu alaihi wasallame borabor fak karai aní, añí ziyántu faní háiyi, yíantu gal di, muk di faní háide háito. Yían diyóre ki buzáiye diya? Ó Aisha, añí toré bicí muhábbot gorí, tui ziyántu faní háiyos, yíantu háide háiyi. وأتعرق من العرق فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فوضع فاه على موضع في. Filet ekkán lekí suñsi, hái baade yó, Hozorot Aishaye ze filetor mazé háiye, filet yíanoré suñi suñi lekí lekí Rosúle abbát daháito. Ki buzá dito de? Bicí muhábbot goré de yían buzá dito de. Muhábbot doro gorí faiba, aijjalóti zai yían hoiyé, "Hé! Góttu no nelibi thutoli. Tor bafor loi matile tui tin talak. Eçé tor honó egena nai. Zedin agi óggoi edin loti tor egena gucthí céc." Muhábbot faita, jahannamor gara bonibo gór yían onolla. Eén goillé muhábbot fa né ki? Eén goillé fade no. Eén hoibá de, íba zodi zaito no sailé yó, hoito no sailé yó, "Ai, ai, bout dinor tor bafor nozor de, Aisha, ai, añár fuati ai." Nize baze gari rizab gorí loi, ek mac baade, ek bosór baade, só mac baade, íbattu kuna bengto no, góror mazé íba bandito no, íbattu ekkán azadiyot asé, íbare loi baade tuñí nize baze beraito zo, fotóttun 5000 tiañ di bik sol loi zor goi de, Sokina bire no loi zai, onor góror gure loi zo na, sóab faiba. Bálair bortau hoó de, en íbattu neilto mon no hon ni gottu. Noká goró yían, yían goittá buli cánti faita, aram faita. Dolil, Buhári Córifor rewayot, 5190 nombor hádis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان الحبش يلعبون بحرابهم Hábci koume Mosjide Nobowir muúntun kessú kessú hábci óle keladula goríto. Hozorot Aicá keén goittó? وأنا أنظر, aññí ki di, kela híinoré aññí saitam. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم بردائه. Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori aññí zeéñtte hábci ólor kela saitam, Rosule aái baade saddorgán dóri baade añáre forda dito, aññí Rosulor hañda asé de yíantu saitam. حتى أنصرفوا, otókkon saitam, otókkon saitam, zotókkon foijjonto aññí mone hoó de hétun saitam, mane añáttu ar mone nohoó, hétun fán saitam. Saite saite uggúa mone nohoó de asé de uá, zendilla niki onoráttu fúinte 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 mone nohoó de uggúa asé de uá, endilla hétun saitam. Yala, Hozorot Aicá hoódde, فقدروا قدر الجارية الحديثة السن تسمع اللهو. Uggúa Hozorot Aicá hom boiccá maiyafua, híbaye zodi keladula saár hoilé hotún saiyé báfi sógoi. Hom, gura fuainde, hom boiccá fuainde keladula lagilé bát faní forai noféle ze. Ela Hozorot Aicá hom boiccá óile keladula saár dóile hotún saiyé, zetún saiyé hétun dóri roiyé. Hone? Rosul sallallahu alaihi wasallame zodi cúdu bouwore kúci dibálla kela dá de óile, nize baze tiyagárai fordar sáñte, one kella onor bouwore kúci dibálla CNG rizab gorí biksot loi zai no faitta hoó zai. Loi zaiba aijja loti biksot beraibá goi. Beci zai no faille kastom óile zaiba. Tou zodi cómoi no fo, fuáñitta uçíba. Ziyán aññí gorí. Fuáñitta uçí, bouware loi, rastar hañsá, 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 bolloke, bolloke, duñri, andár nu, andár táite, táite, foór no neelte górot góliba goi abbar. Loi zai, loi zai hoiba, modorosa yían ya goijjé de, rasta yían ya goijjé de, hédinna manúic uggúare maijjíl de yóta, golfo no táliyo goríba. Hoçé górot din, bollokot, onottú zeddúr faro, zeddúr faro. One zodi bouwore cómoi doódde óile, íbar loi balair bortau goródde óile, one íbar hañsé híru, ói hoil dewa, zamailla bou hoddé íbar jahannam, bouwalla zamai bak, honodin noóibo, ín goródde óile otometik Allah pak Robbul Alomine ziyán hoiyé, maiyafua hoddé íba tuñí cántilla banai hoiyé de, yían otometik faa zaibo. Marile faa zaibo né? Mato na. Marar sombonde uggúa hádis boyan gorí céc gorí diyam. Céc gora to no zaibo, hók de aró beci asé. Tarforeyó cómoi zehón céc, aññí céc gorí diyum. Buhári Córifor rewayot, 5204 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, لا تجلد أحدكم امرأته جلد العبد. Saiyó, saiyó, tuáñra nizor bibi aindóre bandire mare fán, nizor bandire mare fán goríyore tuáñra nizor bibi aindóre no maijjó. ثم يجامعها في آخر اليوم. Ó biyakkol, sára din baijjoriri, raitta abbar íbar hañsé zai tuáñttú zura foribó de none. Aññí hoiyé de né, Rosul hoiyé de? Namato gó. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, saiyó, saiyó, nizor bandi, gulam bandi mare fán engorí marodde. Tuáñttú eddúr ahol nai né? Rati abbar íbar hañsé zai zura foribó de yían tuáñttú monot nai né? Abbar íbar hañsé tuñí keéngorí zaiba? Zai faro de biyakkol de. Añárar decót ma zagguru accíl de sinó né? Íno fore félaiye. Zagguru no sinó? Uggúa harulir fise bolot hoó duñre. Gona asé né? Ítara, ítara maramari de né? Ó bái, ítara no mate. Maramari de, hondilla de, mari cíng ekkuare tuli féla, ranottú mari alai féla. Kintu keén hono fúinno né, 10 12 zon, 20 zon, bolot goru, gai gorur fise duñredde harulir fise, harulire bole, harul uggúaye harulire cíng mari hana gorí félaiye fúinno né? Deikkó né? Kiyá? Uggúa goru, bolot goru ói baade foijjonto ítattú eddúr ahol asé. Ai, ibáttu none ehón mui cánti loim de. Ibár hañsé none mottú ehón za foribó de. Híbare keéngorí cíng marim. Hotá yián zodi uggúa sair thénga bolot goríyo buzódde óile, Rohingya juwan fua mari mari suk nelai félai, siyasi mazé bisár zadde, keéngorí tuáñttún ahol nái, uggúa gorur moto uddá ahol nái. Onorá mone mone eén hoibá, yá maiyafuaindóttu gúc háiye falla huzur eén hoibá. Noó ze, onorá hoitó hoiyé dé morotfuaindór gín. Maiyafuaindór gín hoitó hoiyé, morotfuaindór gín hoitó hoiyé onorá. Onorár gín onorá faiyó de yá. Hé, asóle one zodi ziín hoiyí iín zodi one maiyafuar loi goró, zindigit honódin maiyafuaye onor loi bewafai nogoríbo. Sára zibon onor théngor tole, foór tole, onor hédmot gorí gorí maiyafua íbaye zibon háçaibo. Fariyum né incálla? Fariyum né incálla? Maiyafuar loi bortau goitté, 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 goitté mocora gán uddá íbar loi goríba. Abar mocora goríba de nodóriba. Mocora goríba, nodóriba. Ar gorá ká forer, gorá forer de yiánolla yá. Ó mare, zamai hoilé añár gua, añár hotá sára ekkán ham nogoré. Mosóidor mazé edinna 500 thiañ sañda uddá no de de añár hotá sára. Nái, endilla no de de nái. Bout tó fusár gorá foré bóle sañda dite uddá. Endilla yó asé tó. Endilla hoó fán, kintu onoré zodi sañda no dito hoilé yián mana zaibo né? No mato gó? Mana no zaibo. Boin uggwar ariyó górot aiccé, hoódde, zamaiye mocora saádde. Ibá de ariyó aiccé beri, keén goijjum, añárálla de disturb ór, gór de beci cóñço. Tuli aile golfo gorí din ibá fúnibo, aró zamai sára maiyafua, gom laibo niya. Toi giya gorí na, ibáre ó sibor lokot digói keén hoós? Maiyafuaye zodi eén hoó, beci gom óibo, beci gom óibo, eén hoilé tuáñttú yián no dóra foribo. Mamma uggwá beci kulluk kulluk háñce, tottú dhoóñr maincór zi ocánti lar falla, mammare ekka oçá hottún bibor lokot loi zai dile goi keén hoós? Hoóde beci gom óibo, góror mazé ene gúm zai no faridde ói. Eén hoódde óile dóra zaibo né? Mato na ze? Dóre de hétolla no mater diya. Dóra zaibo né? Honódino cómbob no. Mocora luwaiyó foribo, no dóraiyó foribo. Dórodde óile bifodot foribo. Onoráttu zurai nai erfalla. Kissá hoiyum né ekkán? Kissá hoiyum né, endilla uggwá manúic hát tulo sai. Alhamdulillah, thík asé, thík asé. Ek baccá sáb bóle, yián buzíbolla hoóidde. Baccá sáb bóle bazarot giyé dé, zaiyóre dam gorí hoódde, mas kinto giyé dé bazarot. Ei ho thiañ, ibá ho thiañ mas? Hoóde 500 thiañ. Tá beça, aññí baccá no né? Añára tablet biyari óiye baneri. Hoóde badda ibá kezi 1000 thiañ bese de, tá beça hoóde gúñça lai de goi. Zedún lage endún lois, tobabittún. Tablet, tablet. Baccá sábe, óra tui añár izzot kodor félai dibi né ki? Hoóse na, hoóse na. 500 thiañr zagar mazé 2000 thiañ lo buli hoi, 2000 thiañ di mas aní górot loi ainné. Te raniye hoódde, maidhome, hoóde mas ibá ho thiañ foijjé? Hoóde 2000. Eé? Tuáñre Ruáingga de ót faiyé de eri. 500 thiañ, 500 thikka mas uggwá ken, 2000 thiañ dile ainno, ettór ken bekuf óiyo, beçiyan ekka siting ó. Hoóde na, endilla háito no diyum, bekanoni. Zo firai diya goi. Óri ki hoós tui? Ibá baccá maincólla ari, boulla baccá no hono? Bour hañsé baccágiri no háçe, moloigiri yó no háçe. Bour hañsé beggún firi. Tui ibá hoóde ehón zo, firai diya goi. Ó ma, ki hoi firai diyum óri aññí ibá? Hoóde zaiyóre fusár goríba de. Ó fua, mas ibá tui zibá tottú loi giyí, ibá morot fua né maiyafua? Fusár goríba. Zodi ibáye hoóde óile ibá morot fua, étte tuñí hoibá de ibá añáttu maiyafua laadde. Zodi ibáye hoóde óile maiyafua, hétte tuñí hoibá de añáttu morot fua laadde. Ze honó ekkán to hoibó, firai dibar cúzuk óibo. Zai baade fua ibáttu fusár goijjé mas biyarittú, "Ó wa, ibá morot fua né maiyafua?" Ót faiyé, baccá sábe 2000 thiañ di loi giyé, górot boka háiye ót faiyé rei. Ite hoódde, "Ó baccá sáb, main no goijjó, ibá añár mas zibá asé, ibá morot fua yó no, maiyafua yó no." Baccáye hoódde, "Ite añár górot zai fúinne fán gorí gel na hoiló." Bazi ite beci salak. "Aññí baccá ói baade maiyafuar demakot át di no fari. Tui uggwá morot fua ói baade, mas biyari ói baade át di faijjós de mani tui gom gorí barik no né?" En hoi baade ar 2000 thiañ nelai taré hadiya di mas loi giyói. Aró 2000 thiañ di giyé né? Górot zai baade Bouwe hoódde bóle, "Maskali ainno?" Hoódde, "No, óri aró 2000 di aiccí dé." Inna lillah. Ín aññí tará háito noddúm, solo. Abbar giyé mas loi, rani góttun ize baze giyé. Zai baade duc ekkán tuaite tuaite fadde, atikká mas biyariye thiañ hoçé lo? Kussát no lo dé? Kussáttun uçí baiccór mazé foicá uggúa fori giyói. Yían dekí maiyafuaye hoódde bóle, raniye, "Ó, to faiyí, duc ekkán faiyí. Héi, zibá thiañ tui feñçai loiyós, yían boro oforad goijjós. Bazar yíanor ekkán, dec yíanor ekkán kanun asé dé. Honikiyé zodi 10 derahamor nisor thiañ, 10 derahamor nisor jinis bazaror mazé félai zargói de óile, fori zargói de óile, yíanore abbar feñçai lonnán mana, loi no fare, bekanuni ham goijjós, 4000 thiañ nela." Honnní ni? Uin. Feñçai loiyé dé deikké deikké hoódde, "Ó bazi, íte de arek sala, mas biyari, íte hoódde bóle, ó rani, tuáñr loi hotá hoi laf nái, aññí baccá sáb loi hotá hoi. Baccá sáb ze, one ekkán añár hotá gán ekká báfi soó na ze, ki óttu hoó, hoó, ki hoó?" Hoódde, "Aññí ek kussá thiañ loi górot zaidde, añáttu thiañr fet baijjé dé no, ekkán 5 tikka foicá fori giyói dé, yíanor honó añáttu lalos lagedde no. Eçé ekkán hotá asé dé baccá sáb, foicá yíanor mazé ekkán onor sóbi asé." Ki asé bóle? Sóbi asé. Sóbi yían zodi aññí bazar uggúa feñçoiyólla rakí dibálla gorá foré, yían kanun buzílam. Kintu yían zodi aññí rakí zargói de óile, kuñre uñribó, fole uñribó, fote fote goijjaibó, onor sóbi asé dé yían añáttu boddac no óibo, etolla feñçai loiyí dé. Ó bazi, tui añáre engori muhabbot goródde? Añár bou uddú añáre goré no hono óibo, thík asé. Dór, aró 2000 lo bóli, ar 2000 diyé. Hoddún óiye? 6000 thiañ di hoódde bóle, "Ó bái, ó mas biyari futuinna, za za, uzu uzu zagói. Gór foijjonto zaibar cómot de zedún duan loi fos, estecon loi fos, ín beggúnoré hoói hoói zabi dé. Tuáñra honikiyé bouwor loi mocora goillé yó, bouwor mocora no dóijjo. Mocora dórodde óile 2000 thiañ, 6000 thiañ gunári foribó." 2000 thiañ ma hodún foijjé? 6000. Tóile mocora goráiyo foribó, no dóráiyo foribó. Ar ekkán ham goríba de yían hoói bade céc gorí dir. Ín beggún abar hádisor dara sobut, aññí ikká lamba óibo buli hádis tádis no forídde. Onor moto gorí onoré buzái didde. Gufon hotá no hoibá. Ki hotá? No mato kó? Beggúne hoói félaiye zari zuri. Ó Allah, muhábbot goitté, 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 beci muhábbot goitté zai gufon hotá gán no hoibá. Ó, etún mane itarar fokke gaiyé to ya onoráre kessú cíañ didde re. Hók adai gorí didde, noóile onorá no dóriba na, hélla binna beggún maiyafuain dólla hoiyé de, añáráre kessú no hoón óibo. Étella onorálla yián hoóidde. Gufon hotá no hoibá. Zodi hoódde óile héñtte yó muckilot baziba. Duniya agagura onor bodnam foli zaiboi, honódin uçé date hoóñraile. Huciyar. Beci muhábbot gorí gufon hotá no hoibá. Ezzone hoói musibotot bazi gilgói bóle. Allama Rumi. Allama Rumi sábe uggúa kitabor mazé lekédde, ekzone bouwóre ebbe honó hotá no hoó. Cúndor gorí neitte de thaimot fuccá fuccá fusár gorédde bóle, "Tuñí enke manúic, aññí tuáñr ducmon néki? Honódin kene ene honó hotá no hoilá? Ó, tóile toré kessú hoitám né?" Honikiyóre no hoibí né hoó? Hóde no hoiyúm. Aijja lóti no hoibí de no né? Hóde no hoiyúm. Bisánar mazé fuccá fuccái bouwóre hoódde bóle, "Añáttun foittó din fójoror agottún baare zaide thaimot, foittó din añár fehénar rastattún duwa duwa boga neele." Ki neele de? Duwa duwa boga neele. Taajjub hotá no? Ibáttu gúm no aiyér. Rait bór rait no furar, binna fozoror mazé faikor tala zai. Sokina bi bandóbi asé de ibáre hoibólla, córe dóri giyói. Kiyá ibáre bandóbire hoibó de, maincóre no hoibó hoiyé to. Zai baade, faik tala zai baade, Sokinare hoibar fúañre fúañre, ibá taajjub dóro giyói. Hóde añár futuinnar bafottú bóle foittó din duwa duwa boga neele, honikiyóre no hoóis. En hoiyé hoi, Sokina bi duñri duñri ai, holhái holhái foittó sar, zamair hañsé aino tuáñre, zamaire hoibólla. Ó Allah, añár bandóbir zamaittú bóle endilla endilla neele de. Tui honódin fúinno né? Honikiyóre no hoiyó, háli more honikiyóre no hoitó hoiyé. Ela híte duanor mazé neeli bolla córe giyói, nassar duanor neeli. Tar bondú ól ziín asé, ín beggúnore hoói félaiye, engoitte engoitte agagura ói giyói. Ar eddin duanottú bóle, íte duróttu aiyér de dekí, duanottú uggúa awás neeler de, fundottú boga neele de íte aiyér wa. Neeli giyé né hotá? Duñri duñri bouwor hañsé zai hoódde, "Ó bou, tui ki goillí ó bou? Aññí none toré honíkiyóre nohoitó mana goijjílam de. Tui ziyán hoói félaiyós, asóle yían toré aññí emtan goijjí de, asóle no, neele de no. Tóile toré aññí keéngorí gufon hotá hoitám tui báfi sa goi. Gufon hotá hoitám bóli, etodine duanottún añálla beijjiti bair óito." Gufon hotá nohoiyó, monor hotá beggún zári zuri nohoiyó, muhábbot goró bóli. Ar eddin uçé zata hoóñr háile thíki dibo ebbe. Huciyar. Fariyum né incálla? Thík asé. Añára za hotá cúru óite foijjonto fúinni, alhamdulillah, zotócto boyan huzur tará yar age goijjé. Hín beggúnoré amolor niyote fúinni toó, beggún mozin Allah pake añára beggúnoré amol goríbolla toufik